Николай Николаев Бүлүү. Дьэ, Аар Дархаммыт киирсиилэрэ икки көбүөрүнэн саҕаланан эрэллэр. Ол курдук, 75 киилэҕэ дылы 34 бөҕөс туруктарда, ол онтон 12-тэ Хахаһырын спордун маастара. Бастакы киирсиинэн А көбүөргэ тахса Б көбүөргэ тахсаар тураллар. Алексей Уваровскай Дыгын оонньууларын 2 тыһыынча кыһыллаах кыайыылааҕа уонна Саха сирин Аар Дархан аатын ыла сылдьыбыт Бүлүү улууһуттан Саха сирин спордун маастара Дмитрий Ушницкай. А ковер, на ковер А приглашается Раян Гоголев, Андрей Онтон Аронов. биир көбүөрүнэн барар диэн буолла. Онон дьэ билигин биһи биир да хапсыһыыны көтүппэккэбит. Барытын бииргэ араарыахпыт. Хапсыһыыбыт саҕаланан эрэр. Алексей Алексей Уваровскай, Уваровскай, быйылгы Дыгын Дмитрий оонньууларын Ушницкай. Ааттархана. Ардархан аатын былдьаһыылар, хапсыһыыларбыт түөртүү мүнүүтэ буолаллар. Алексей Уваровскайтан Дыгын оонньуутун кэнниттэн бу бастакы стартын ылына сылдьар. Дмитрий Ушницкай. Дмитрий Ушницкай Саха сирин 2016 сыллаах Аар Дархана. Кини онно финалга саха аатырбыт тустуугун Виктор Рассадины отбрасываниелата сүрдээх кылбар кыайыыны ситиспитэ. Алексей Уваровскайтан Дыгын оонньууларын кыайбытын бары бэккэ билэҕит өйдүүгүт. Манна Б көбүөргэ ыарахан ыйааһыннаахтар таҕыстылар Харьян Гоголев, Андрей Аронов. Ыарахан ыйааһыннаахтары санатан аһарар эбит буоллаххына, 16 бөҕөс, ол онтон 11-э Саха сирин спордун маастардара. Манна эһиэхэ биһи 75-тэри көрдөрө олорон Б көбүөргэ ким кыайбытын билиһиннэрэ олоруохпут. Ол кэмҥэ Алексей Уваровскай атахха киирэр. То Дмитрий Ушницкай атахтатан маһүрдээх үчүгэй тустар. Ахсаан биир нал Дмитрий Ушницкай кыайан иһэр. Хапсыһыы түмүктэнэр 2 мүнүүтэ 28 сөкүүндэ хаалла. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ 4 секунда хаалла. Ахсаан туохтулар ыйыта суох. Дмитрий Ушницкай бастакы баалын орунан баран көбүөр ортотугар эрэллээхтик турар. Онтон Алексей Уваровскай киһитин тулатынан үүрэ сылдьан дьэ тэбэн көрөр. Ол гынан туохтаһоох. Атахха киирэр Дмитрий Ушницкай. Уонна ыраас кыайыыны ситистэ Бүлүүттэн Саха сирин Аар Дархана, Саха сирин спордун маастара Дмитрий Ушницкай. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Саха сирин спордун маастара Ариан Гоголев Андрей Аронова атахтаан уулларан иккис эргииргэ таҕыста. Биһи хатылааһыны көрөбүт. Дмитрий Ушницкай атахтаан баран киһитин олордон кэбистэ. Ол кэмҥэ кыһыл муннуктан Дыгын оонньууларын кыттыылааҕа Үөһээ Дьааҥы бөҕө Петр Прудецкай уонна Хаҥалас улууһуттан 2018 сыллаах Саха сирин Аар Дарханын аатын сүгэ сылдьыбыт Хаҥалас улууһуттан Саха сирин спордун маастара Атержап Атержапов таххан киирсэн эрэллэр. Николай Борисов, Чернышевскай. Дьэ бу киэр түргэнник баһаарсар уолаттар киирдилэр, сүрдээх түргэнник атахха киирээччилэр. Манна хапсаҕай түһүлгэтигэр элбэх кыайыылаах, элбэх киирсиилээх Атержап Атержапов. киирсии фаворита уонна дьэ курдук үрдээх түргэннэ атахха киирдэ. Петр Прудецкай опа! Петр Прудецкайы атахтаан суулларан кыайыыны итистэ. Саха сирин Аар Дарханын аатын сүгэ сылдьыбыт Ачыржаба-Чыржаабап Хаҥалас Эҕэрдэ уонна дьэ иккис курукка Дмитрий Ушницкай Ачыржап-Ачыржаапап киирсиилэрин көрүөхпүт. Ол кэмҥэ кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Анатолий Никитин тахсар. Уонна күөх муннуктан Виталий Эспек тахсыаҕа. Виталий Эспек отто хапсаҕайга 65 киилэҕэ дылы республика 98 киһиттэн чемпиона. Онтон Анатолий Никитин туһунан кэпсиир эбит буоллаххына, бу 18 төгүлүн ыытыллар Ноговицыннар турнирдарын төрдүс миэстэлээҕинэн буолла 93 бөҕөстөр. Дьоһун көрдөрүү биһи Анатолий Никитин өссө хапсаҕай күрэхтэригэр көрүөхпүт уонна дьэ көрөбүт киирсиини. 65 киилэ лидера Виталий Эспек уонна 75 киилэҕэ саҥа аат Анатолий Никитин киирсэллэр. Дьэ, Виталий Эспек атахтыыр. Онно тугу гынарын көрөбүт. Төрдө чүрдэ атахха киирдэ, ол гынан баран тиһэҕэр дылы тириэрдиэххэ наада. Ол гынан баран Анатолий Никитин үрдэ чүрдүк көмүскэнэ сылдьар. Атаҕын Таһынатан аһарабыт 75-кэ дылы 100 тыһыынча уонна 75 килиэттэ үөһэ эмиэ 100 тыһыынча бириис. Үрдээчүгэй бириистэр, онон дьэ уолаттар Аар Дархан аатын былдьаһыы буола турар. Дьэ Виталий Эспек атахтаан баран албаһын ситэри тириэрдэ илик. Атахтаан баран турбута мүнүүтэттэн отто. Николай Никитин Анатолий үрдээҕин тутуһан турар. Дэ, биир баал Эспек Виталийга. Ахсаан биир наал. Хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ хаалла. Анатолий билигин манна үлэлиэн наада. Көрдөөн эрэр тустуутун. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайыыны ситистэ Олег Чернов. Уонна иккис эргииргэ Арыйаан Гоголевтыын киирсиэҕэ. Мүнүүтэ сүүрбэ күн да хаалла, ахсаан биир нал. Биир мүнүүтэ хаалла, ахсааммыт уларыйбат. Анатолий Никитиныгар Көбүөр таһыгар анньыан баҕарар, ол гынан баран туох даҕаны суох. Кыһылга биир баал диэн буолла, ахсаан биир бииргэ буолла, төрдөнүс секунда хаалла. Ахсаан биир бииргэ Никитин Анатолий иннигэр таҕыста. Эспек Виталий ити атахха көрдөрөн баран эрийэ тардан сууллара аста, ол гынан баран тирэхтээҕин көрдөрөн Анатолий Никитин биир баалын хорунна. Виталий Виталий Эспек хайдах эрэ кыайан иһэбин диэн ананар дуу, тоҕо эрэ үлэлээбэт. 14 секунда хаалла, табылыыны көрөн мандьа үлэлээн хаҕалаан эрэр. Оп, дэрэ көрөбүт, бырахсыы буолаарыгына, тохтоһуох, үс секунда хаалла. Ай, гол, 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 туох даҕаны суох, уонна кыайыыны ытыста Анатолий Никитин. Уолаттар да күлэллэр. Анатолий тирэхтээҕин көрдөрөн олох уллубата. Онон ыраас кыайыыны итистэ Анатолий Никитин. Били хатылааһыҥҥа көрүөхпүт. Хайдах курдук сүрдээх үчүгдүк тирэхтээҕин көрдөрөр. Виталий Еспек бириэмэни көрдө, тэптэ, манна дьэ хулунна дии санаата. Ол гынан баран Анатолий олох тутуһан хаалла. Сүрдээх кыайыы буолла. Дьэрэ, ол кэмҥэ Мирнэйтэн Ньургун Андреев уонна Кэбээйиттэн Владислав Левчиков Кумахха аан дойду чемпиона Кумахха тустууга Владислав Левчиков уонна дьэ бэйэтэ туспа стиллээх виртуоз хапсаҕайдьыт диэнинэн билэбит Владислав Левчиковы, онтон Ньургун Андреев, Ньургун Андреев Бу бырааттыы аҕабыһыннар А категориялаах турнирдарын иккис миэстэлээҕэ буолла уонна кини Саха сирин биир бастыҥ турнира Хаҥалас хапсаҕайын абсолютно чемпиона буолбут. Оо, дэрэ! Уонна кыайыыны ситистэ Ньургун Андреев. Уонна биир Аар Дархан фаворитын Владислав Левчиковы туоратта. Аныгы сэргииргэ Анатолий Никитинныын киирсиэҕэ. Ити туорах хаарыгыммытыгар Ньургун Андреев чувствуйдаан киһитин тиэрэ анньан түһэрдэ. Ол кэмҥэ Чурапчыттан Егор Друзьянов, Бүлүүттэн Роман Николаев киирсиилэрин аҕалаатылар. Тобу Роман Николаев 75 киилэҕэ үрдээх дьоһун киирсиилэри көрдөрдө. Онно бу Аар Дархаҥҥа уһуруттарбыт. Номнуо биир баалы ылан хапсыһыыны баһылаан иһэр. Бу кэннэ бэлэмнэниэхтэрэ Сафронов Петр уонна Филипп Аммосов Уус Алдан. Ок, Егор Друзьяна падахха киирэн көрөр, туох даҕаны суох. Ол кэмҥэ Б көбүөргэ кыайыыны ситистэ Балатын Савнап. Иккис эргииргэ эрэллээхтик таҕыста. Онтон биһи киирсиибитигэр икки мүнүүтэ төрдүһү күн да хаалла. Роман Николаев биир нол ахсааннаан кыайан иһэр. Икки мүнүүтэ сүүрбэ күн да хаалла. Оттон бу хапсыһыыны баһылаан-көһүлээн иһэр Роман Николаев олох эрэллээхтик көбүөр ортотугар турунан кэбистэ. Егор Друзьянов 65 киилэҕэ киирсибитэ. Биллэн туран, күүс-уох өттүнэн баһыйтарар. Ол гынан баран кини түргэнинэн кыайан сөп. Скороһынан Мүнүүтэ биэһин сөкүүндэ хаалла, туох да уларыйыы тахсыбата. Роман атахтыыр уонна дьэ атаҕыттан ылла, сиһигэр көстө. Ахсаан 2-0, хапсыы түмүктэнэрэ мүнүүтэ 25 сөкүндэ хаалла. Егор Друзьянов дьэ билигин манна үлэлээтэҕинэ кыайыаҕа. Халкыы Аар Дархан. Аатын былдьаһыыга киирсэбин диир буоллаҕына, манна кини дьэ үлэлээн ылыан наада. Ол гынан баран Роман Николаев хапсыһыыны ыһытыыр-хата сылдьар. Эрэ Егор Друзьянов атахтаан көрөр, туох даҕаны суох. Дьэрэ, Егор Друзьянов атахха киирэр, ол гынан баран илиитин холбообото. Ахсаан 2-0, Роман Николаев туотугар 35 секунда хаалла. Эрэллээхтик көбүөр ортотугар турар Роман Николаев. Үрбэ күндэ хаалла. Егор Друзьянов дьэ аҕалаан эрэр. Уон секунда хаалла. Ахсаан биир иккигэ буолла. Дара Егор Друзьянов манна Эрдэттэн инник үлэлээбитэ буоллар, хапсыһыыны кыайыах эбит, ол гынан баран биир-икки ахсаанынан кыайыыны ситистэ Бүлүү улууһуттан Роман Николаев. А көбүөргэ кыайыыны ситистэ Дьулустан Попов уонна иккис эргииргэ эрэллээхтик таҕыста. Ол кэмҥэ Өлөөнтөн Саха спордун маастара Петр Хопуруонап уонна Уус Алдан улууһуттан Филипп Аммосов киирсэ таҕыстылар. Аардархан бастакы эргиирэ. Эрэ Петр Хопуруонап үрдээх үрдэ атахха киирдэ уонна атаҕын хостоон ох! Туох даҕаны оһох! Филипп Аммосов биир баалы оһорунна. Петр Хопуруонап Чөчүгэйдэ атахтаан баран ылларбата. Киитэ Опа! Дэ, приемун тиһэҕэр дылы тириэрдэн, ыраас кыайыыны итистэ. Апрона Бүөтүр, Өлөөн улууһа, Саха спордун маастара уонна аныгы сэргииргэ Роман Николаевы кытта киирсиэҕэ. Иккис эргииргэ Иһиттэн түргэннээһин диэни албаһы көрдөрдө. Ол дьэ бу Өрдаачой хапсыһыы буолара күүтүллэр. Александр Неустроев Чурапчы уонна Уйбаан Сергеев Үөһээ Бүлүү. Табо ханатан аһарабыт бу уолаттар бээһээ 75 киилэҕэ көрсөн тураллар. Ол онно Иван Сергеев кыайбыта. Онон дьэ бу иккистэрин икки күн иһэр иккис киирсиилэрэ буолар. Онон Александр Неустроев сөптөөх быһаарыныыны ылынан кыайардыы настройдаах тахсыбыт буолуохтаах. Оттон Уйбаан Сергеев туһунан кэпсиир эбит буоллаххына, кини Саха спордун маастара, Үөһээ Бүлүү Хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ, билигин Чурапчытааҕы государственнай физическэй культура институтугар үөрэнэр уонна дьэ Хаҥалас хапсаҕайын абсолютно чемпиона буола сылдьыбыта 75 киилэҕэ дылы. Уонна дьэ кини биир сүрүн ситиһиитинэн буолар Дьокуускай куораттан дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ дылы Түөрт суутка тухары бэлисэпиэтинэн айаннаан тиийбитэ. Дьэ, ол эмиэ бэйэтигэр туспа кыайыы буолбут этэ. Ол туһунан хаһыакка, балаһаҕа элбэхтэ уһуруллубута. Аны туран кини дьэ Инстаграм, ТикТок курдук социальнай сетьтарга үҥкүүлээн хамсанарын көрдөрөр. Дьэ, оннук барытыгар эргиччи талааннаах Уйбаан Сергеев. Онтон Александр Неустроев, Александр Неустроев Манчаары спартакиадатыгар боруонса иһин кыайтарбыта. Уонна дьэ кини манна Григорий Попов бирииһигэр 70 киһиттэн чемпион аатын сүгэн турар. Онон Саха сирин спордун маастара буоларга бэрт чугаһаан баһырдар бөҕөс. Ол бириэмэҕэ хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ 10 сөкүүндэ хаалла. Ахсаан 1-0 Александр Неустроев туһатыгар. Дьэрэ, Иван Сергеев тэбэн көрөр. Туох даҕаны суох. Дэрэ Александр атахтыыр. Ол гынан баран күөххэ биир баал диэн буолла. Онон ахсааммыт биир-бииргэ буолла. Бүтэһик баал ылбытынан Уйбаан Сергеев хапсыһыыны баһылаан көһүлээн иһэр. Уйбаан Сергеев. Уйбаан Сергеев хапсыһыыны баһылаан иһэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ балтараа мүнүүтэ хаалла. Оо, катахха киирэр Уйбаан. Көрөбүт. Уонна дьэ, оба, раз кыайан иһитистэ. Иван Сергеев Үөһээ Бүлүү Саха сирин спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана. Үрдээх түргэннэ атахха киирэн, халкыы тиһэҕэр дылы тириэрдэн, кылбар кыайыыны итистэ. Ол кэмҥэ Аакабыырга Никита Хабаров Сергей Сэмэнэби кыайда. Онон республика быйылгы буруулуу сылдьар күрэхтэһииттэн туораата. Ол кэмҥэ Кыһыл муннуктан Мирнэйтэн Алексей Данилов уонна саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Чурапчыттан Айаа Павлов спордун маастара. Дьэ бу бөҕөстөртөн кыайбыттара аныгы сэргииргэ Иван Сергеевы кытта киирсиэҕэ. Алексей Даниловтан санатан аһарабыт. Бу сайын аймах хапсаҕайа диэн буолан ааспыта Хаҥалас улууһугар. Нөмүгүтээҕи хлебозавод салайааччыта Нестеров Вячеслав Анатольевич төрүттээбит тэрийбит күрэхтэһиитин кыайыылаахтарынан таххыбыттара уонна биир үөр сылгынан наҕараадаламмыттара. Айаал Павлов туһунан кэпсиир эбит буоллахха, Айаал Павлов республика хас да төгүллээх чемпиона, Манчаары оонньууларын икки төгүллээх кыайыылааҕа уонна Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт Манчаары боруонса призера Айаал Павлов Саха спордун маастара кини бэтэрээннэр кэккэлэригэр номнуо таххан бааһырдар бөҕөс, ол гынан баран эдэрдэри кэлэн экзаменныы иһирдэр диэн этиэххэ наада. Хапсыһыыны биир нал ахсаанынан Алексей Данилов баһылаан иһэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Тайа Павловы биһи үрдээх үрдү умса тардарын билэбит. Уонна дьэ хоннох анныттан ылла даҕаны хайаан даҕаны туора охсон атахтаан ылан киһитин улларбыта эрэ баар буолааччы. Алексей Данилов, Алексей Данилов 15 киилэҕэ дылы манна дьоһуннаахтык хапсаҕайдаата диэн эмиэ бэлиэтиэххэ наада. Кини ол курдук уопсайа алтар гир кииристэ. Бэрэ уолаттар кыырсаллар. Бу Инник буолар, хапсаҕайга ол гынан баран көбүөр таһыгар таҕыстылар даҕаны бары доҕордуу сыһыаннаахтар. Биир мүнүүтэ 30 секунда хаалла, ахсаан 1-0. Биир мүнүүтэ хаалла, ахсаан 1-0. Алексей Данилов хапсыһыыны кыайан иһэр. Онно дьэккис баалын хорунар олох чугаһаата. Көбүөр таһыгар таһаарыах курдук гынар. Ол гынан баран Айаал Павлов, Айаал Павлов умса тардыытын бэлэмнии сылдьар. Онно анталар Айаал Дыган эрэр. 30 сөкүүндэ хаалла. Ахсаан 1-0. Эдэр эрчимнээх эдэр саас уонна баай уопут киирсиилэрэ буолар бу. Эрэ Айаал атахха киирэн көрөр туохтаһуох. 16 күндэ хаалла. Айаал үлэлиир. Дэ уонна 1-0 ахсаанынан кыайыыны ситистэ. Миирнэй улууһуттан кэлэн дьоһуннаахтык хапсаҕайдыыр Алексей Данилов. Уонна иккис эргииргэ Иван Сергеевы кытта киирсиэҕэ. Ол кэмҥэ кыһыл муннуктан Саха сирин спордун маастара, Саха сирин Аар Дарханнаатан ыла сылдьыбыт Егор Захаров Таатта уонна бу күрэхтэһии боруонса мэтээлин хаһаайына Гаврил Илларионов. Егор Захаров, Егор Захаров хапсаҕайга тустубута иһин ыраатта. Онно дьэ көҥүл тустууга эмиэ кини кылбар бырахсыылааҕынан биллэр. Уонна дьэ манна бу күрэхтэһиигэ стойкаттан икки киһини качыргаалаан түһэрэн күрэхтэһии бастыҥ бырахыыларын көрдөртүү сылдьар. Ханатан аһарабыт, бырааттыын аҕабыыннар бириистэригэр биир анал бириис баар. Кыраһыабай быраҕыы иһин диэн туспа бириис баар. Онон дьэ биир претендент бу сылдьар диэн этиэххэ наада. Егор Захаров үрдээх үчүгэй качыргааллары көрдөртөөтө. Икки күн иһигэр. Уонна кини дьэ Аар Дархан киирсиилэригэр сүрдээҕин арыллан киирсээччи. Ыйааһыныгар миэстэ иһигэр киирбэтэх буоллаҕына Аар Дархаҥҥа кырата финалга тиийээччи. 2019 сыллаахха Аммаҕа ыытыллыбыт Саха сирин спортивнай оонньууларын чэрчитинэн ыытыллыбыт хапсаҕайдаан тустууга 75 киилэҕэ дылы Аар Дархан аатын ылбыта. Уонна дьэ 2021 сыллаахха Саха сирин Аар Дарханын хаһаайына Антон 2021 сыллаахха Манчаары оонньууларыгар кини бэһис миэстэлэнэн турар. Ол курдук үһүс миэстэ иһин киирсиигэ бу турнир кыайыылааҕар Рустам Прокопьев хотторон турар. Хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ 15 секунда хаалла. Манна уолаттар толору киирсибэттэрэ буолуо диэн баар. Хайалара эрэ урутаан атахтаан, охторсон кыайсаллара буолуо диэн санаалаахпыт. Ахсаан 2-0 буолла. Егор Захаров өссө биир баалы хорунар. Мүнүүтэ 30 күндэ хаалла. Ахсаан Оо, дьэ уонна үрдээх үчүгэй хамсаныыны көрдөрөн ыраас кыайыы түстэ. Егор Захаров Таатта буоһа. Уонна хаппы иккис эргииргэ тахсар. Айсен Мачахтыырап Владислав Васильев кыайыылаан кытта киирсиэҕэ. Айсен Мачахтыырап үөһэ Бүлүү, Владислав Васильев Кэбээйи оҕочута Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар. Айхал Кырылатов О, олох аллараттан түргэннээн түһэрбит, тобу Егор Захаров коронката буоларын биһи билэбит. Ити приема кинини аатын-суолун сураҕырдыбыта диэн диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Манчаары оонньууларыгар Егор Захаров оҕолорго чемпион буолар. Ол кэмҥэ Айсен Мачахтыров уонна Владислав Васильев таҕыстылар. Эдэр уолаттар киирсэ таҕыстылар. Владислав Айсен Айсен Мачахтыырап Үөһээ Бүлүү улууһа, Владислав Васильев Үөһээ Бүлүү уонна Мукучу оскуолаҕа иитиллээччитэ, Хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ. Онон этэргээн бөҕөстөрбүт тусталларын көрөбүт. Анатан аһарабыт оттон 75 киилэҕэ дылы. Аар Дархаҥҥа 34 бөҕө суруттарбыт Антон 12-тэ Саха эрин спордун маастардара. 75 киилэни аһары үктүүр бөҕөстөргө 16 бөҕөс, ол 16 бөҕөстөн 11-э Саха эрин спордун маастардара. Асия Мачахтыыра биир баалы уһуруна охсубут, ахсаан 1-0. Владислав Васильев манна үлэлээтэҕинэ, охтордоҕуна эрэ кыайыы кэлэр киниэхэ. Икки мүнүүтэ 25 сөкүүндэ хаалла. Дэрэ, Арсен Мачахтыров тустууну ытыырхата сатыыр. Киирсиини ытыырхатар, уонна дьэ тустуутун көрдүүр. Ол гынан баран Владислав Васильев тугу эрэ кэтэһэр курдук, киһитэ хайдах хамсанарын барытын кэтээн көрөөддөр. Мүнүүтэ 35 сөкүүндэ хаалла биһиги киирсибитигэр. Уолаттар хайдах эрэ тугу эрэ кэтэһэ манаһа сылдьар курдуктар. Биллэн туран, бириис улахан уонна ответственность баар уолаттарга. Онон дьэ Исмел күүстээх. Эрэ 4-5 секунда хаалла. Саан уларыйыта суох. Ол гынан баран дьэ оннук үллэстиитигэр киирдилэр уолаттар. Владислав Васильев мантан тугу эрэ оҥоруон сөп. Хапсыһыы аҥарыттан Владислав Васильев көхтөөхтүк хамсана сылдьар диэн бэлиэтиэххэ наада. Бэриэмэни көрдө, дьэ манна билигин бырахсыы буолуохтаах. 10 секунда хаалла. Нэрэ холбооһу илиитэ холбоото, тохтоһуох, 3 секунда хаалла. Оо, дьэ уонна араас кыайыыны иһитистэ. Үөһээ Бүлүү улууһуттан Айсен Мачахтыров. Ол кэмҥэ А көбүөргэ Христофор Потапов Үөһээ Дьааҥы уонна Уйбаан Хэмэнээп Кэбээйи Чурапчытааҕы государственнай институт бөҕөстөрө киирсэ сылдьаллар. Христофор Потапов туһунан кэпсиир эбит буоллахха кини эмиэ хапсаҕайдаан тустубута иһин балай да буолла. Кэһэтиһиилэрдээх уонна да кини Саха сирин эдэрдэргэ греко-римскэй тустууга тренерэ, оҕолору греко-римскэй тустууга эрчийэр, угуйар. Оттон Уйбаан Хэмэнэп элбэх республиканскай турнирдар Аар Дарханнарын аатын хаһаайына уонна да бу күрэхтэһиигэ кини үс иһигэр бириистээх миэстэҕэ тиксибэтэ, онон дьэ туох баар күүһүн барытын абсолюккаҕа уурбут буолуо диэн биһиги сабаҕалыыбыт. Биир ноол ахсаанынан Уйбаан Хэмэнэп инники иһэр, мүнүүтэ биэһин үс сөкүндэ хаалла. Уйбаан Хэмэнэп үрдээх кылбар тэбиилэрдээх. Онон дьэ манна биһи бырахсыы буолуо диэн күүтэбит. Бэрэ Христофор Потапов атахтаан көрөр, туох даҕаны суох. Ити диэтэбэн көрөр, Уйбаан. Христофор Потапов Дьокуускай маастара Дьааҥы, Уйбаан Хэмэнэп маастара. Таарма, таарма. Өтөн оператор. Киллэр, киллэр, киллэр. Киллэр, киллэр. Киллэр, киллэр. Дьэ, ол кэмҥэ Христофор Потапов Уйбаан Хэмэнэби ыарахан балаһыанньаҕа тутан турар. Ахсаан биир-бииргэ Уйбаан Хэмэнэп туһатыгар. Христофор Потапов Дьааҥы Уйбаан Хэмэнэп Чурапчытаах физкультурнай институт төрөөбүт 35 сөкүүндэ хаалла. Уйбаан Хэмэнэп биир-икки ахсаанынан кыайан иһэр. Ол кэмҥэ о дьэ туохтаҕына суох. Уон сөкүндэ хаалла, ахсаан биир-иккигэ Уйбаан Хэмэнэп кыайан иһэр, Христофор үлэлиир, туохтаҕына суох. Уонна икки-биир ахсаанынан кыайыыны ситистэ Уйбаан Хэмэнэп, Хахай спордун маастара. Уонна биһиэхэ бу көбүөргэ манна мөккүөрдээх түгэн буолбут, ону дьэ билигин биһиэхэ анаан хатылааһыны көрдөрүөхпүт. Николай Иванов уонна Айхал Крылатов киирсиилэригэр бырахсыы буолбут, онно мөккүөрдээх түгэни билигин бырахсыылары көрүөхпүт. Оо, дьэ манна бу көбүөргэ убаастабыллаах ветеран Николай Иванов утарылаһааччытын эрдэ тайаннаран кылбар кыайыыны ситиспит. Николай Иванов кыайыыны итистэ диэн буолла. Хатылааһыны көрөн баран оһудьуйалар. Ол кэмҥэ Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Василий Кириллин уонна Тааттаттан бу түһүлгэ боруонса мэдээлин хаһаайына Семен Владимиров таҕыстылар. Оо, Семен Владимиров сүрдээх түргэн кыайыыны уһурунна. Эҕэрдэлиэххэйин. Уонна аныгыскы эргииргэ убайын кытта Николай Ивановтуун киирсиэҕэ. Хатылааһыны көрөҕүт. Агрономнар Петр Слепцов, Дьааҥы, Сергей Николаев, Кэбээйи Кучута. Ол кэмҥэ Кыһыл Муннуктан Уус Алдан бөҕө Александр Васильев уонна эмиэ Уус Алдантан төрүттээх Боотур спортивнай клубтан Национальнай многоборье көрүҥэр дьарыктанар Эрэл Сипсэп таҕыста. Хапсыһыы аҕаланна, икки Уус Алдан бөҕөстөрө киирсиилэрин аҕалаатылар. Онтон 75 килоны аһары үктүүр бөҕөстөргө иккис эргииргэ тахсыбыттар Гоголев Ариан, Чернов Олег, Саввинов Платон, Попов Дьулустаан, Хабаров Никита, Увар Тимофеев уонна Николай Николаев, Алексеев Иван. Ахсыы буолан хаалбыттар. Ол көрө сипсэ батахха киирдэ уонна дьэ албаһын тиһэҕэр дылы тириэрдибэккэ ок дьэ тириэртэ маттарыгар таһаарыы дуу анаабытым ол гынан баран итэҕэтиилээх кыайыыны ситистэ эрэл сипсэп Уус Алдан Боотур спортивнай клуб Ок, манна өссө биир интэриэһинэй киирсии буолан эрэр. Ол курдук Мэҥэ Хаҥаластан Николай Сивцев уонна Чурапчыттан Саха эрэ спордун маастара Владимир Афанасьев. Манна таһаарыах курдук буолан иһэн, көбүөргэ соһон киллэрэн, ыраас кыайыыны орунна эрэр Сивцев. Николай Сивцев Владимир Афанасьев киирсиилэрэ аҕаланна. Владимир Афанасьев туһунан кэпсиир эбит буоллахха, Владимир Афанасьев Владимир Андросов бирииһин Аар Дархана буолан квадроцикл бирииһинэн наҕараадалана сылдьыбыта, Манчаары спартакиадатын боруонса призера. Онтон кыһыл муннуктан киирсэр Николай Сивцев. Николай Сивцеви биһи хапсаҕайга былырыыҥҥы Хапсаҕай федерациятын кубогыттан көрөн хаҕалаабыппыт дьонно кини утуу-субуу Рустам Прокопьевы, Баһылай Стручкову ааттаах-уоллаах 75 киилэ бөҕөстөрүн кыайталаан бэйэтин аатын дорҕоонноохтук ааттаппыта. Уонна дьэ билигин кэлэн бу күрэхтэһиигэ кииристэ. Хомойуох иһин үс иһигэр киирбэтэ. Ол гынан баран дьэ Аар Дархаҥҥа Суруттаран киирсэ сылдьарын көрөбүт. Иккис эргиири барытын бу көбүөргэ көрдөрөллөр, онон биир даҕаны хапсыыны куоттарбаккаҕыт эһи көрүөххүт. 75 киилэҕэ дылы уонна 75 киилэттэн үөһэ ыйааһыннаахтары. Ахсаан биир нал Владимир Афанасьев бастакы мүнүүтэҕэ көхтөөхтүк үлэлээн бастакы баалы уһурунна. Оттон Коля Сивцев Мэҥэ Хаҥалас Тумулуттан төрүттээх. Кини аҕата Сэбиэскэй Союз спордун маастара буолар. Хахайран хапсаҕайга спордун маастара. Бу сайын кинилэр Чурапчы аатыттан аймахтар күрэхтэригэр иккис бочуоттаах миэстэни ылбыттара. Коля Сивцевтан Оо, уонна дьэ кылбар кыайыыны итистэ Николай Сивцев Мэҥэ Хаҥалас үрдээх үчүгэй кыайыы буолла. Кини убайдара Дьулус Сивцев, Андрей Сивцев, Прокопий Сивцев бары хапсаҕайга киирсэллэр да, олору утумнаан бу бырааттар эмиэ Үрдээх үчүгэй тылбар кыайыыны хапсыһыылары көрдөртүү сылдьар. Сергей Николаев ол кэмҥэ Аакаберга кыайыыны итистэ. Ол курдуктан бырааттын аҕабыһыннар уһаттыс турнирдарын кэлэн көрөстө олорор биһиги улуу убайбыт Монреаллааҕы 1976 сыллааҕы Олимпийскай оонньуулар кыайыылаахтара аан дойду үс төгүллээх чемпиона Байбал Байбалабыс Пинигин. Онно дьамааҕын Монреаллааҕы оонньуу үрүҥ көмүс призера Александр Николаевич Иванов баара. Онон дьэ күрэхтэһиибитин кэлэн улуу убайдар көрөөччүлэрэ кэрэхсэбиллээх. Павел Павлович Олимпийскай комитет Саха сиринээҕи тугунан анаммыта салайааччытынан. Онон дьэ олимпийскай хамсааһыннарбыт, олимпийскай көрүҥнэргэ үчүгэйдик барыахтара диэн биһиги бигэ эрэллээхпит. Билигин бу көбүөргэ 75 киилэлэр иккис эргиирдэрэ аҕалыныаҕа. Ол курдук Дмитрий Юшницкай уонна Атержа Патержапов аҕалыахтара. Икки республика аат дарханнаатын сүгэ сылдьыбыт бөҕөстөр. Дьэрэ, күндү доҕоттор, Николай Николаев түһүлгэ бастыҥ бөҕөһө диэн анал бирииһи ылла. Эҕэрдэлээн биэриэххэйин. Николай Николаев 16 турнир абсолютнай чемпиона, 2 турнир чемпиона, 15 турнир хаһайгаларда. Вячеслав Петрович Слепцов. Чабаһаалыста Вячеслав Петрович Слепцов кэлэммин аамайы Олимпий ол диэки көр аскааты үөхтэрэ. Олимпий Васильев 305 бөҕөстөн аамайы кэскиллээх бөҕөскө диэни 57 киилэҕэ 52 кыйыттаны бочуоттаах иккис миэстэни ылбыт бөҕөскө анал бирииһи Чэрэмчи нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга туттарда. Үүтгэ тыһыынча холкобайдаах сертификат. Аны билигин Дария уонна Михаил Игнатьевтар дьиэ кэргэттэрин ааттарыттан Дьааҥы улууһун саамай кэскиллээх бөҕөһө диэн үрдүк аат иҥэриллэн тураны туттарыллар Ростислав Степановка. Бу бирииһи туттарар анал бириис хаһаайына Дария Игнатьева. Дарья Игнатьева Дьааҥы кэскиллээх бөҕөһө диэн Ростислав Степановка туттарда. Аны билигин Верхоянскай улууһун эмиэ инники кэскиллээх бөҕөһө диэн анал бириис туттарыллар Семен Слепцовка Боронук нэһилиэгэ. Российская Федерация уопсай үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитэ успуорт ветерана Василий Васильевич Ноговицын аатыттан Семен Слепцов Верхоянскай кэлэн иһэр. Семен Слепцов университет үөрэнэр уонна ити учуутала, тренерэ анал бирииһин туттарар. Аны билигин Арылаах нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Руслан Николаевич Бойко анаабыт бу түһүлгэни төрүттэспит Саха хапсаҕайа Азияны ааһаны Европаны куордан аан дойду таһымыгар таххарыгар олугуурбут ытыктабыллаах эбит норуоттар икканнаах Худья Советский Союз спордун маастара Саха Республикатын Дмитрий Петрович Коркин аатынан бириэмэтин лауреата, Саха Республикатын сүүрбэһис үйэҕэ успуорка лауреата, Сахаты спорт ассоциация успуорка лауреата, Ньурба улууһун, Кэбээйи улууһун бочуоттаах гражданина Алексей Егорович Мостаахапка Арыылаах нэһилиэгин дьаһалтатыттан Дьааҥы уваатын биир миэстэтин Алексей Егорович сиэнэ Николай Сергеевич Мостаахапка туттараллар. Михаил Васильевич Иванов туттарар. Көрөн кэбиһиҥ Алексей Егорович Мостаахап сиэнэ Николай Сергеевич Мостаахап Дьокуускай куораты чугастааҕы улуустары этинэн үөрэнэн хааччыйа сылдьары Лесной двор эппиэттээх үлэһитэ Николай Сергеевич Мостаахапка туттардылар. Аны билигин түһүлгэҕэ 305 бөҕөс тустубутугар хаамай бастыҥ быраҕыылаах диэн анал бириис туттарыллар. 25 тыһыынча хокковой туттарыллар республика 21 ыллаах абсолютнай чемпиона, республика норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын абсолютнай чемпиона Таатта талыыта Егор Захаровка. Баатаҕай нефтебазатын дириэктэрэ Дьөгүөт Дьөгүөрэбис Устручков анал бирииһэ уонна Юрий Юрьевич Старостины анаабыт анал бириистэрэ туттарыллар. Бары туттарар аан дойду чемпионатын саамай бастыҥ техникалаах бөҕөһө диэн бириис хаһаайына Советский Союз спордун үтүөлээх маастара, Бочуот орден кавалера Василий Николаевич Гоголев туттарар. Дьааҥы улууһуттан саамай бастыҥ көрдөрүүлээх бөҕөскө диэн анал бириис туттарыллар. 57 килийааһыҥҥа 52 кииттэн чемпионнаан республика боруонса призера успуорт маастарын нуорматан бытын толорбут Егор Егорович Находкиҥҥа Киниэхэ Дулҕалаах нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Елена Михайловна Наговицына анаабыт 15 тыһыынча кобайа Егор Находкинга туттарыллар. Бирииһи туттарар Андрей Вячеславович Яковлев, Эвеско Союз спордун маастара, Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара. 15 тыһыынча кобайы. Дьэ, бириэмэбит ыган иһэринэн икки көбүөрүнэн тустар буоллубут. А көбүөргэ 34 бөҕүс саҕалаабыт хеттон 5 кило ыйааһыннаахтара А көбүөргэ тустаҕыт. Дмитрий Ушницкай, Ачиржап Ачиржапов, Бүлүү Хаҥалас хапсаҕайдьыттара ыҥырыллаллар. Анатолий Никитин, Ньургун Андреев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ тахсаллар Ачиржап манна барабыт. Бу көбүөргэ аҥырыллаллар ыарахан ыйааһыннаахтар 16 буолаһаҕалаабыттарыгар аҕыс буолан хаалбыттарым. Арыйаан Гоголев, Нам, Олег Чернов, Дьокуускай, Былатыан Саабынап, Дьулустаан Попов бэлэмнэнэллэр. Каһыл муннуктан Дмитрий Ушницкай Бүлүү киирэн иһэр. Дьэрэ, иккис эргиирбит саҕаланна. Сэттэ он биэс киилэ ылла Аар Дархан. Ол курдук Бүлүүттэн Саха сирин спордун маастара Дмитрий Ушницкай уонна Хаҥаластан Саха сирин спордун маастара Атержап Атержапов. Бу уолаттар тустарынан кылгастык кэпсиир эбит буоллаххына, Дмитрий Ушницкай 2016 сыллаах Саха сирин спорт Саха сирин Аар Дарханнаатын ылбыта, онтон Ачыржап Ачыржапов 2018 сыллаах Саха сирин Аар Дарханнаатын сүкпүтэ. Онон дьэ, 75 киилэҕэ дылы Саха сирин хаардыы хаампыт уолаттар иккиэн тахсан биир түһүлгэҕэ киирсэн эрэллэр. Пачыржа Пачыржапов үрдээх үрдэ эмиэ подсечка диэн баһы чахайын туһанар. Онтон Дмитрий Ушницкай атахтатан баран үрдээх үрдэ тустар уонна дьэ бэйэтэ үрдээх түргэннээх атахха киирэр. Ажыржап Ажыржапов хаардыр ханаатын ыларыгар Егор Иванову хайдах курдук кыраһыабай тэбэн түһэрбитин бары өйдүүбүт. Онтон Дмитрий Ушницкай Виктор Рассадины отбрасываниелатан Саха сирин ааттар ханын кыайбыта. Иккиэн даҕаны скоростаах уолаттар тахханнар киирсээнньэллэр. Ахсаан биир нал. Дмитрий Ушницкай хапсайыыны баһылаан көһүлээн иһэр. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ 15 сөкүндэ хаалла. Ахсаан 1-0 Дмитрий Ушницкай хапсыына дьукуйан иһэр. Ол гынан баран Татержап үрдээн хамсатар. Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Ачыржап Ачыржапов атахтааһынын көрдүүр. Ол гынан баран биир түгэҥҥэ кини Үрдээх үрдүк ити подсечкалыан сөп. Ачыржап Ачыржапов оттон биһи кини мини-футболга күүс көнньүүрүн билэбит. Дмитрий Ушницкай эмиэ оттон мээчигинэн оонньууга үрдээх үчүгэйдик оонньуур. Онон дьэ уоттаах атахтарыгар түргэттэр диэн этиэххэ наада. Хапсаҕайынан эрэ муҥурдаммакка кинилэр спорт араас көрүҥнэринэн эмиэ утумнаахтык дьарыктаналлар. Оо, дэрэ, эчэйии буолла быһыылаах. Ол кэмҥэ оттон Б көбүөргэ 75 киилэни аһары үктүүр бөҕөстөргө Арыйаан Гоголев уонна Олег Чернов киирсиилэрэ халҕанар. Уолаттар бу эргиир кэнниттэн төрдүө буолан хаалыахтара. 16 буолан хаҕалаабыттара. Ахсаан 1-0 Олег Чернов туһатыгар хапсыһыы түмүктэнэр төрдөн 5 секунда хаалла. Бу кэннэ Балатын Саабынап уонна Дьулустан Попов бэлэмнэнэллэр. Бу хаалбыт аҕыс уолтан сэттэтэ Акари спордун маастардара буолаллар. Уонна дьэ биир эдэркээн Бүлүү уола Иван Алексеев Маастар нуормата буоларга дьоһуннаах бааллаах. Олег Чернов баалынан кыайыыны итистэ уонна аныгы сэргииргэ финалга тахсар иһин киирсиэҕэ. Балатын Саабынап уонна Дьулустаан Попов. Иккис эргиирдэригэр 75 киилэни аһарып түүн оҕустарга таҕыстылар. Дьулустаан Попов бу 17 төгүлүн ыытыллар бырааттыы байдыын аҕабыһыннар бириистэрин боруонса призерин ылла 95 киилэҕэ, онтон Булатын Хаамынап үһүс миэстэ иһин киирсиигэ биир нал ахсаанынан Анатолий Сивцевкэ хоттордо. Онон дьэ Булатын абсолюткаҕа сыалламмыт буолуохтаах диэн буолар. Бу кэннэ тахсыахтара Никита Хабаров уонна Увар Тимофеев икки Хакайры спордун маастардара күрэхтэһиигэ бээһээ киирсибиттэрэ. Увар Тимофеев кылбар хамсаныыны көрдөрөн үрдэ үчүгэй сахалыы тэбиинэн кыайыыны ситиспитэ. Дьулус Попов көхтөөхтүк тустан бастакы баалын урунна. 2 мүнүүтэ биэһин сөкүүндэ хаалла. Бэрэ дьолу солох күрэх киирсиитэ ытыырхатан бэйэтэ аҕалыы сылдьар. Дьулустаан оттон киилэ киирсэригэр олох чаҕылханнык икки атахха киирэринэн биллэр этэ. Билигин ыйааһына тахсан арыый күүс-уох өттүнэн эбиллэн Ол атахтааһынтан кэлиэҕэ, көрдөрүөҕэ диэн эрэнэбит. Күрэхтэһии ук үчүгэйдик хамсатта. Күрэхтэһии бастыҥ бөҕөһүнэн Бүлүүттэн Аха эрин Ардархана Ньукулай Ньукулаев буолла. Онтон кыраһыабай быраҕыы диэн бирииһи Егор Захаров Тааттаттан ылла. Ол кэмҥэ ахсааммыт финал буолла. Мүнүүтэ 25 секунда хаалла. Былатыан дьэ, Былатыан мүнүүтэтэ хааланара кыра хаалла, кини да бүтэһик өкүллээх үбүрдээҕин дьоннорун ыгааччы. Дара Анатолий Анатолий Никитин манна Ньургун Андреевы үрдэ сүрдэ тахтаан турар уонна кыайыыны итистэ Анатолий Никитин Хаҥалас хапсаҕайын аардарханан Ньургун Андреевы кыайан күрэхтэһииттэн туоратта. Ньургун Андреев 75 киилэҕэ Иккис миэстэни ылбыта бу күрэхтэһиигэ. Ол кэмҥэ оттон бу Б көбүөргэ Балатыан Хаабынап биир баалы уһуруммут, ахсаан 1-2-гэ 20 секунда хаалла. 15 секунда хаалла. Бүтэһик көтүндэлэргэ дьэ манна күүстээх киирсии. Оо, да уонна Балатыан умса тардыытын бүгүн биһи иккис төгүлүн көрөбүт. Үрдээҕин ыган-ыган баран дьэ умса тардыыны тардан кылбар кыайыыны ситистэ Балатыан Хаабынаап Үөһээ Бүлүү Саха сирин спордун маастара. Дьэ бу ыган иһэн хайдах курдук умса тарта көрүн эрэ. Дьэ билигин биһиги Аар Дархаммытыгар Никита Хабаров Уонна Увар Тимофеев киирсиилэрэ аҕаланар. Бу дьэ үрдээх принципиальнай киирсии. Кэнники кэмнэргэ оттон Никита Хабаров эдэр бөҕөс саха чулуу хапсаҕайдьытын Увар Тимофеевы кыайа-хото сылдьыбыта. Ол гынан баран бэйэ Увар Тимофеев үрдээх үрдүк тэбэн кыайбыта. Уонна дьэ иккис күҥҥэ иккистээн көрсөннөр билигин дьэ ким күүстээҕин өссө төгүл быһаарсыахтара уолаттар. Увар Тимофеев тобобу бырааттыын аҕабыына бириистэрин үс төгүллээх абсолютно чемпиона буолан сылдьыбыта. Уонна дьэ ыйааһыныгар биэс төгүл кыайар. Үөһээ Бүлүү аатын дорҕоонноохтук ааттаппыта. Никита Хабаров кыттан Саха сирин көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын 125 киилэҕэ туга чилиэнэ Андрей Оронов кэннэ Николай Тарскай бирииһигэр иккис буолбута. Ахсаан 1-0 Никита Хабаров бастакы баалын хоруолунна. Хапсыга түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ төрдөн сөкүндэ хаалла. Никита Хабаровтан өйдөөх заряженный таххыбыт диэххэ наада, бээһэ хотторбутуттан кыһыйбыт буолуохтаах уонна дьэ онукатын көннөрөөрү реванштаһаары ардах эрэ хапсыһыыны баҕалаан көһүлээн иһэр диэххэ наада. Ол гынан баран Увар Тимофеев бээһээҥҥи тэбиитэ олох Кинигэҕэ суруллубутун курдук буолбута. Онон да бүгүҥҥү тэбиини бүгүн даҕаны тэбэн көрдөрүөн сөп баар. Онон кэтэһэбит. Мүнүүтэ 5 секунда хаалла. Манна баалынан быһаарсыах диэтэххэ эмиэ оттон баарга үрдэн таһаарарыгар арыы Никита Никита Хабаров Үрдээх эрэллээхтик турунан кэбистэ көбүөр ортотугар, ол гынан Болварда тэбиитин көрдүүр. Мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалла, Увар тустуутун көрдүүр, хапсыһыыны ытыырхатар. Ол гынан баран Никита Хабаров эрэллээхтик турар көбүөр ортотугар. Дьэрэ, хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ 35 секунда хаалла. Никита Хабаров хапсыһыыны кыайан иһэр. Дьэ, манна баар билигин бүтэһик күндэлэргэ күүскэ үлэлиэн наада. Халкы үһүс эргииргэ тахсыан баҕарар буоллаҕына, оттон Никита ону барытын өйдүүр, защитатын үчүгэйдик туруорда. Оннуттан бээһэ тэптэрбит киһи быһыытынан Бүгүн тэптэриэ уохтаахпын диэн тахсыбыт буолуохтаах. Сэттэ күн да хаалла. Уонна биир нал ахсаанынан Никита Хабаров кыайыыны ситиһэн Аар Дархан финал аҥарыгар Николай Николаев, Алексеев Иван кыайыылаахтарын кытта киирсиэҕэ. Дьэ бу Бүлүү бөҕөстөрө иккиэн таҕыстылар. Саха сирин Аар Дархан аатын ыла сылдьыбыт Ньукулай Ньукулаев уонна кини биир дойдулааҕа быраата Иван Алексеев Бүлүү бу турнир үрүҥ көмүс призера буолла. Онон маастар буоларга бастакы бааллаах сылдьар бөҕөс. Онно Уонна дьэ Аар Дархаҥҥа уруттараат халкыы киирсиитэ халкыы сылдьар. Николай Николаев 2018 сыллаах Саха сирин чулуу хапсаҕайдьыта уонна Саха сирин Аар Дарханын кыайбыта. Дьэ, кэнниэр таҕыста уонна дьэ ыраас кыайыыны ситистэ Николай Николаев уонна финалга тахсар иһин Никита Хабаровы кытта алта мүнүүтэлээх кытаанах киирсии күүтэр. Хатылааһыны көрөбүт. Николай Николаев үрдээх үчүгэйдик пируэттаан таххан, киһитин өрө баһан таһааран ыраас кыайыыны ситистэ. Дьэ, ол кэмҥэ Алексей Данилов Уйбаан Сергееви кыайан үһүс эргииргэ эрэллээхтик таҕыста. Түһүлгэҕэ хапсыһыы кыайда уонна түһүлгэ таҕыста алмаастаах киинигэр Алексей Данилов. Быйыл хаҥастыы ыллыбыт дьиэ кэргэнэ түһүлгэтин ыалынан кыайыылаах. Арыылалар аан үлүгэр Егор Захаровтаахта Айсен Мачахтыырап үөһэ бүлүгэр. Дьэрэ, Егор Захаров Таатта, Мачахтыырап Айсен таҕыстылар. Күрэхтэһии бастыҥ быраҕыыта диэн анал аат хаһаайына Егор Захаров Саха сирин 2021 сыллаах Аар Дархана уонна Саха сирин спортивнай оонньууларын хапсаҕайдаан тустууга Аар Дархана тахсан Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Айсен Мачахтыырабы кытта киирсэ сылдьар. Бу бөҕөстөртөн кыайбыттара аныгы сэргииргэ Миирнэ бөҕөһө Алексей Даниловы кытта киирсиэхтэрэ. Уонна ыраас кыайыыны ситистэ Егор Захаров. Таатта улууһа Саха сирин спордун маастара. Республика абсолютнай чемпиона, республика сервис спортивнай абсолютнай чемпиона, бу түһүлгэ анал номинациялар хаһаайына. Үрдээ үчүгэй түргэннээһин диэн албаһы көрдөрөр. Егор Захаров дьоһун кыайыыны итистэ. Егор оттон түргэн приемун любой балаһыанньаттан оҥорор. Үчүгэй баайтык. Дьара уонна Таатта улууһун бөҕөстөрө таҕыстылар. Убаастабыллаах ветеран Саха сирин спордун маастара 2019 сыллаах Саха чулуу хапсаҕайдьытын аатын ылбыт Николай Иванов уонна бу күрэхтэһии боруонса призера Сэмэн Владимиров таҕыстылар. Сэмэн Владимировтан Манчаары бирииһин боруонса призера, республика чемпионатын боруонсата, көҥүл тустууга Саха сүүмэрдэммит хамаандатын чилиэнэ Николай Иванов дьэ бу эдэрдэри тургута сылдьар диэххэ наада. Кини аҕам хаастаах бэтэрээннэргэ 70 киилэҕэ лидер. Уонна дьэ кини үрдээх виртуоз хапсаҕайдьыт. Арааһынай балаһыанньаттан дьэ араас приемнары көрдөртөөн дьону сөхтөрөөччү. Ол кэмҥэ Б көбүөргэ эмиэ абытайдаах киирсии буола турар эбит. Ол курдук Уйба Хэминэп уонна Рустам Прокопьев киирсэ сылдьаллар эбит. Онтон биһи А көбүөрү көрөбүт. 2 мүнүүтэ биэһин күндэ хаалла. Ахсаан 1-0 Николай Иванов баһылаан иһэр. Эрчимнээх эдэр саас уонна баай уопут. Уйбаан Сириэрэп, Рустам Прокопьев. Рустам Прокопьев бырааттыы быһыыларга Эрэ Семен Владимиров балахтаан көрөр, ол гынан баран туохтаҕын оһох. 5 киилэҕэ 93 киһиттэн чемпионнээтэ Рустам Прокопьев. Уйбаан Сириэрэп республика призера. Туох дьэрэ Николай Иванов бээлин хамсаныыларын көрдөтөлөөн эрэр. Ол гынан баран Семен Владимиров эрэллээхтик турар. Рустам Прокопьев уйунна Уйбаан Сириэрэп Манчаары спартакиадатыгар кэккэлэһэ тураннар 32 бөҕөстөн боруонса медали кэппиттэрэ. Кинилэр иккилэригэр көстөкүүн Тумасов, Марион Андреев түспүттэрэ. Доктор, пожалуйста, аатырыа. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ көһүөххэйин биһиги Уйбаан Хэмэнэп уонна Рустам Прокопьев киирсиилэрэ халканар. Рустам Прокопьев 1-0 ахсаанынан хапсыһыыны баһылаан иһэр. Бу уолаттар иккиэн 2021 сыллаах Манчаары бирииһин боруонсатын ылбыттара. Уонна Рустам Прокопьев Ок дэрэ республика сэттэ төгүллээх призера, Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх кыайыылааҕа. Оттон Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дархана, Манчаары боруонса призера Уйбаан Сэмэнэп кыһыл муннукта. Үс эргиир биир кэмҥэ буолуоҕа. Ол кэмҥэ аан эбэргэ пьедесталы бэлэмнэхтэрэ. Үһүс эргииргэ киттэнэ Эрэ Уйбаан Сэмэнэп Оо, дьэ уонна үрдээх үчүгэй барабыыны көрдөрөн Уйбаан Сэмэнэп кыайыыны ситистэ уонна аныгыскы эргииргэ ынньаныаҕа Николаев Сергей Хачыржаапап Ачыыр кыайыылаахтарыгар тахсыаҕа. Николай Иванов уонна Сэмэн Владимиров киирсиилэрэ халҕанар. Мүнүүтэ сүүрбэ күндэ хаалла. Сэмэн атахтыыр. Онон баран дьэ убайыгар кытаанах экзамен туттара сылдьар диэххэ наада. Сэмэн Владимировы Николай Иванов биллэн туран ыйааһынынан арыый ыарахана көстөр. Биэһин сөкүндэ хаалла, ахсаан тохтолоруйта суох, биир нол. Николай Иванов туһугар. Николай Ивановтан Ох, дэрэ, хэмэн Оо, уонна дэтиди. Николай Иванов үрдээн үчүгэй тэбиини көрдөрөн, бырааты Хэмэн Владимиров кыайан халкыы аныгыскы эргииргэ Николай Сивцеви кытта киирсиэҕэ. Билигин да хатылааһыны көрдөрүөхпүт. Николай Иванов виртуоз хапсаҕай буолар өссө биирдэ дакаастаата. Араас балаһыанньаттан дьэ кини тустууну көрдүүр. Бу тэптэ. Көрө. Таах үчүгэй тэбиини көрдөрдө. Дэ, Иван Владимиров убайын экзаменын ааспата. Николай Иванов бэйэтин тэбиилэрин көрдөртүүрдэр. Уонна дьэ мантан инньэ ветераннар түһүлгэлэригэр 70 киилэҕэ көрүөхпүт. Билигин удьуолар эппиттэринэн бу көбүргэ хапсыһыы барытанна буолуоҕа диэтэ. Биһи эһиэхэ билигин испииһэги билиһиннэрэ олоруохпут. Ол курдук 75 киилэҕэ Аар Дархаҥҥа үһүс эргииргэ таҕыстылар Сергей Николаев Кэбээйи, Ачыржап Ачыржапов Хаҥалас, Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас, Роман Николаев Бүлүү, Алексей Данилов Мирнэй, Егор Захаров Таатта, Николай Иванов Таатта, Николай Сивцев Мэҥэ Хаҥалас уонна үһүс эргииргэ Уйбаан Хэмэнэп Саха сирин спордун маастара сынньаныаҕа. Онтон үөһээ ыйааһыҥҥа Олег Чернов Былатыан Хаабынов финалга тахсар иһин киирсиэхтэрэ уонна Никита Хабаров Николай Николаев алта мүнүүтэлээх кытаанах киирсиилэрин көрүөхпүт. Бэрэ Кэбээйи этэркээн бөҕө Сергей Николаев таҕыста уонна кинини утары 2018 сыллаах Саха сирин Аар Дархана Ачыржап Ачыржапов. Дьэ уолаттарбыт тохсуо буолан хаала сылдьаллар. Ачыржап Ачыржапов үрдээх түргэнник атахтаата уонна түргэн кылбар кыайыыны ситистэ. Саха сирин спордун маастара Хаҥалас улууһа уонна. Төрдүс эргииргэ Иван Семенов кытта киирсиэҕэ. Дьэрэ, Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Анатолий Никитин Кыһыл муннуктан уонна Бүлүү улууһуттан Роман Николаев күөх муннуктан. Роман Николаев оҕолорго Манчаары бирииһин призера эбит. Онтон бу Никитин Анатолий сүрдээх үчүгэйдик бу күрэхтэһиигэ арыллан киирсэһэрдэр диэххэ наада. Бу иннинэ Хаҥалас хапсаҕайын Аар Дарханын Ньургун Андреевы кыайда. Онтон Роман Николаев иккис куруукка Бүөтүр Сопруновы кыайбыта. Өлөөн Саха сирин спордун маастарын. Уонна бастакы куруукка Егор Друзьяновы кыайбыта. Ахсаан 1-0 Роман Николаев эмиэ бу күрэхтэһиигэ сүрдээх тахсыылаахтык туста сылдьар. Биһи биир убаастабыллаах убайбыт Бүлүү аатырбыт бөҕө Леонид Николаев сиэнэ. Онон дьэ хааныгар баар тустуу диэн, хапсаҕай диэн Онон 2 мүнүүтэ 5 сөкүүндэ хаалла, ахсаан 1-0. Роман Николаев хапсыһыыны баһылаан көһүлээн иһэр. Иккиэн бу күрэхтэһии арыйыылара диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Анатолий Никитин 75 килоҕа 93 киһиттэн төрдүс миэстэҕэ таҕыста. Онтон Роман Николаев сыыспат буоллахпытына алтыс-сэттис миэстэлэри ылла. Бу күрэхтэһии түмүгүнэн көрдөххө, Мииринэ хамаандата элбэх хастаахтаахтар уонна үчүгэй көрдөрдө. Ол курдук Роман Николаев дьэ мантан инньэ хапсаҕай күрэхтэрин кэрийэн биһигини элбэхтэ үөрдү. Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас оскуолаҕа иитиллээччитэ. Эмиэ этэ Эмиэ биһиэхэ кылбар кыайыылары, бастыҥ бырахсыылары көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Мүнүүтэ 55 сөкүүндэ хаалла. Анатолий ыксаабат, бириэмэни көрөр. Дьэ уонна бириэмэ ыктаҕына хамсаныылар тахсыахтара. Бу кэннэ бэлэмнэнэллэр Алексей Данилов, Егор Захаров. Роман Николаев бастакы нүөмэринэн үлэлии сылдьар, бэйэтэ тустууну көрдүүр, хапсыһыыны ытыырхатар. Онтон Анатолий Никитин, Анатолий Никитин хайдах эрэ ыксаабат курдук. Тоҕо гынан баран биир мүнүүтэ баар, биир мүнүүтэ иһигэр туох баҕарар буолуон сөп. Анатолий Никитин Ньургун Андреевы иккитэ атахтыы сырытта уонна дьэ иккис атахтааһыныгар хамсаныытын тиһэҕэр дылы тириэрдэн дьоһун кыайыыны ситистэ. 4-5 секунда хаалла. Анатолий Никитин үлэлиэн наада. Роман Николаевтан эрэллээхтик көбүөр ортотугар турар. Кэннинэн улаханнык чугуйбат. Билигин бу куруук кэннэ уолаттарбыт бэһиэ буолан хаалыахтара. 20 секунда хаалла. Анатолий Никитин дьэ үлэлээн эрэр. Ыган эрэр. Атахха киирэр уонна оба! Биир баалы хорунар ахсаан биир-бииргэ 12 секунда хаалла. Дараана Роман Николаев хотторуулаах балаһынньа сылдьар. Угар, көрөбүт. Ок, дэ туохтаҕына оһох. Хапсыһыбыт бүтэһик күндэлэри кэлэн сытыырхайда. Уонна Никитин Анатолий биир-бииргэ ахсаанна кыайыыны ситиһэн Аар Дархан төрдүс эргииригэр таҕыста. Уонна Манна Алексей Данилов, Егор Захаров кыайыылаахтарын кытта финалга тахсар иһин киирсиэҕэ. Дьэ бу хайдах курдук үлэлээн бүтэһик күндүлэргэ баалынарбытын көрөбүт. Ол кэмҥэ Алексей Данилов Мирнэй, Егор Захаров Таатта Саха спордун маастара. Ох, Егор Захаров атахха киирэр, туохтаҕына оһох. Данилов Алексей Артархан бастакы эргииригэр Айаал Павловы кыайбыта, онтон иккис эргииргэ Уйбаан Сергеевы кыайбыта. Онтон Егор Захаров Егор Захаров бастакы эргииргэ Гаврил Илларионовы кыайбыта, онтон иккис эргииргэ Айсен Мачахтыровы кыайбыта. Бу уолаттартан биир кыайбыттара Анатолий Никитины кытта Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһүн кытта финалга тахсар иһин хапсыһыахтара. Николай Иванов, Николай Сивцев бэлэмнэнэллэр. Дьэрэ Егор хапсыһыыны биир наал ахсаанынан кыайан иһэр, оттон чахчы бастакы мүнүүтэлэргэ көхтөөҕүн көрдөрдө. Егор тустуутун көрдүүр, хапсыһыыны хатар. Икки мүнүүтэ 25 сөкүүндэ хаалла. Ахсааммыт биир нол. Алексей Данилов манна эмиэ үрдээх тахсыылаахтык киирсэ сылдьар диэн бэлиэтиэххэ наада. 15 киилэҕэ кини 10 бастыҥ бөҕөсүйүгэр киирбитэ. Бу күрэхтэһии түмүгүнэн санатан аһарабыт 75 киилэҕэ 93 бөҕөс уруттарбыта. Икки хапсыһыыга кыттары бырааттыы абыһыннары уһаттыс республикатааҕы киэптэргэ 57 65 75 Мүнүүтэ төрдөн 5 секунда хаалла. Таба хапсыһыыны Егор Захаров бэйэтин тустуутугар киллэрдэ диэххэ сөп Алексей Даниловы. Ол гынан баран Алексей мааҕын сүрдээх үчүгдүк тэбэрин көрбүппүт. Ону бэлэмнии сылдьар буолуон сөп. Ол гынан баран Егор Захаров биир ноол ахсаанынан эрэллээхтик кыайан иһэр. Түргэннээһинин көрдүүр. Главный судья Андриан Андреевич Захаров Апресудун хапсаҕай федерациятын толорооччу дириэктэрэ. Иккис главный секретарь Саха Республикатын спордун маастара Саха Республикатын үөрэхтэрин туйгуна Оо, дьэ Алексей Данилов кыайыыны ситистэ. Уонна дьэ сенсация оҥордо диэххэ наада. Егор Захаров умса тардан кыайан Анатолий Никитины кытта финалга тахсар иһин киирсиэҕэ. Дьэ даҕар, Данилов Алексей күүстээх бөҕөстөр кыайталаата. Бастакы курукка Айаал Павлов, иккис курукка Уйбаа Сергеев уонна дьэ бу үһүс курукка Егор Захаровы умса тардыбытын көрөбүт. Дьэ ити тайаннарбытын көрдүбүт. Ол иһин уол дьэ тугу эрэ бэлэмнии сылдьар курдук этэ, кэтэһэр этэ. Дьэ уонна түгэнэ кэлбитигэр үрдээх үчүгэйдик хамсанан кыайыыны ситистэ. Дьэрэ Николай Иванов, Николай Сивцев хапсыһыылара хаҕаланна. Бу уолаттар кыайбыттара төрдүс эргииргэ сынньаныаҕа уонна Уйбаан Сэмэнэп Атержап-Атержап кыайыылаахтарын кытта финалга тахсар иһин хапсыһыаҕа. Николай Иванов иккис эргииргэ бэйэтин биир дойду... Оо, дьэ да. Хаһан кэпсиэхпэр дылы. Николай Сивцев үрдээх үчүгэй хамсаныыны көрдөрөн кыайыыны этистэ уонна бэһис эргииргэ эрэллээхтик таҕыста диэххэ наада. Бэһис эргииргэ кини Сэмэ Уйбаан Хэмэнэп уонна Атержап Атержапов кыайыылаахтарын кытта финалга тахсар иһин хапсыһыаҕа. Дьэ, билигин наҕараадалыыр наҕараадалааһын буолуоҕа. Дьэ билигин наҕараадалааһыны параакка таххалларын кэтэһэ таарыйа биһиги финаллар хайдах ааспыттарын эһиэхэ кылбар хамсаныылары хатылаан көрдөрүөхпүт. Өрүк көмүс боруонса мэдээллэргэ таххалларын республика сыаллаах судьуйа Айаал Николаев үөһэ бүлүү таһааран иһэрин дохсун ытыстаһыттан көрсөбүт. Биэһан сэттэ килэ ыйааһыннаахтарга биэһаны икки киһи тустубутугар чөмпүйүөн үрдүк аатын ылан Саха Республикатын спордун маастар нуорматын 100% толордо. Республика быйылгы түһүлгэтин боруонса призера Егор Находкин Верхоянскай уонна Дьааҕыл оһуттан саамай бастыҥ көрдөрүүлээх анал бириис хаһаайына буолбута. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Үөһэ Бүлүү техникумун үөрэнээччитэ, Кэбээйи Букутатын хапсаҕайга оскуола иитиллээччитэ Манчаары Баһылай 21 спартакиадатын боруонса призера Олимпий Васильев. Кини 305 бөҕөстөн хаамай кэскиллээх бөҕөскө диэн анал бириис хаһаайына буолбута. Үһүс миэстэни ылан маастар буоларга өссө биир баалы эбиннэ. Уус Алдантан Эрикэнти Халдеев бирииһин республикатааҕы турниры чемпиона Иван Степанов. Призердарга уонна чемпиоҥҥа бириистэри туттарар Эттэ бырааттын аҕабыһыннаттан хаамай өттүк чыпчаалга таххыбыт убайдаатар убайдара, Эвеста Союз спордун маастара, Дьааҕыл оһон бочуоттаах гражданина, Дьааҕы куоратын Дулхалаах нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна Михаил Васильевич Ноговицын. Боруонса призер Уйбан Степанов. Боруонса призерга 15 тыһыынчалаах сертификат, иккис миэстэлээх 1 тыһыынчалаах сертификат, уонна чемпион Егор Находкиҥҥа 30 тыһыынча хокколы кэктиэлиир сертификат. Ону таһынан сэттэ бырааттыы аҕабыһыннар бука бары олорор хаартыскалара бэссэннээх бэдэр. Дэрэ бу биэһин сэттэ киилэ кыайыылаахтарын көрөбүт. Ол курдук Егор Нохолкин Үөһээ Дьааҥы бастакы миэстэ, Олимпий Васильев иккис миэстэ Үөһээ Бүлүү уонна Иван Степанов Уус Алдан улууһуттан үһүс миэстэҕэ таҕыста. Дохсун ытыс тыаһа буоллун, Үөһээ Дьааҥыттан бастыҥ көрдөрүүлээх бөҕөстүөн номинация кыайыылааҕа. 65 65 киилэҕэ чемпион үрдүк аатын ылла Айсен Паскачин. Айсен Паскачин кырдьык чахчы күүстээх хапсаҕайдьыт буолбутун бигэргэттэ. Юрий Сыромятников быйылгы 57 киилэлээхтэргэ дылы республика буруулуу чемпионнара киэн 65 киилэҕэ бастыы иккис миэстэни ыллылар уонна үһүс миэстэҕэ Үөһээ Бүлүүттэн Гаврил Илларионов таҕыстылар. Гаврил Илларионов киһитинэрбиттэрин курдук маастар буоларыгар үһүс баалын ылла. Онтон Юрий Сыромятников номнуо Саха Номнуо Саха сирин спордун маастарын нуорматын 100% толорон сылдьар. Уонна Айсен Поскачин эмиэ бу иннинээҥҥи кыайыыларын бигэргэтэн чемпион үрдүк аатын ылла Айсен Поскачин. Оскуола оҕолоругар сылдьан Айсен Поскачин эмиэ аар дарханнары бастыҥ хапсаҕайдьыт буола сылдьыбыт Айсен Поскачин. Кинини бастакы хапсаҕай ымпыгар-чымпыгар үөрэппит киһинэн буолар Саха Республикатын хапсаҕайга үтүөлээх тренерэ Михаил Васильевич Уйбанов. 75 киилэҕэ чемпион үрдүк аатын ылла Рустам Прокопьев. Иккис миэстэҕэ таҕыста Мирнэттэн Ньургун Андреев. Ньургун Андреевыттан Миирнэйтэн киирсэ сылдьар. Бу иннинэ кини Хаҥалас улууһун чиэһин көмүскүү сылдьыбыта. Уонна үһүс миэстэҕэ Таатта улууһуттан Хэмэн Владимиров. Үһүн Манчаары спартакиадатын призердара, республика призердара, онон дьэ уолаттар итэҕэтиилээхтик бастакы, иккис, үһүс миэстэлэри ылаттаатылар. Наҕарааданы туттарар биһиги тумус туттар убайбыт Павел Павлович Пинигин 76 сыллааҕы Монреаллааҕы Олимпиада кыайыылааҕа, аан дойду үс төгүллээх чемпиона. Уолаттарга дьэ бириистэри туттартаата. Бас Дьэрэ, бары үс ыйааһын кыайыылаахтара бары хаартыскаҕа түһэллэр диэн буолла. Күрэхтэһии тэрийээччилэрин организатордары уонна бочуоттаах ыалдьыттары кытта өйдөбүнньүк хаартыскаҕа түһүү буолар. Дьэ уонна билигин биһиэхэ Аар Дархаммыт 75 киилэлээхтэргэ төрдүс эргиир аһаҕаланыа. Төрдүс эргииргэ ол курдук 75 киилэҕэ дылы Иван Семенов, Атержап Атержапов киирсиэхтэрэ уонна дьэ финалга тахсар иһин хапсыһыыга Мэҥэ Хаҥаластан Анатолий Никитин, Мирнэйтэн Алексей Данилов киирсиэхтэрэ. Бу эргииргэ Николай Сивцев сынньанар. Ачыржаап-ачыржаапап бырааһынан уһуллубутунан Иван Семенов быһа кыайыыны ситиһэр уонна финалга тахсар иһин Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Николай Сивцеви кытта киирсиэҕэ. Дьэ билигин Дьэ билигин финалга тахсар иһин кытаанах киирсии Мэҥэ Хаҥалас Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Анатолий Никитин, Мирнэй улууһуттан Алексей Данилов. Дьэ бу хаҥа ааттар 15 киилэҕэ Уолаттар ааттарын дорҕоонноохтук ааттатар гына дьэ билигин биирдэстэрэ бырааттыы Наҕабыһыннар уо сэттис төгүлүн ыытыллар турнирдарыгар финалга тахсыахтара. Уонна Николай Сивцев, Иван Семенов кыайыылаахтарын кытта 100 000 иһин киирсии буолуоҕа. Хапсыһыы аҕаланна. Финалга тахсар иһин киирсии 4 мүнүүтэ барыаҕа. Дьэ, бу уолаттартан биир биир кыайбыттара маастар буоларга олох дьоһуннаах баалын урнарыгар шанс үөскүүр диэххэ наада. Ол курдук кинилэр А категориялаах турнир абсолютнай түһүлгэтин финалыгар тахсыахтара. Дьэрэ, бастакы мүнүүтэлэргэ хайдах эрэ Алексей Данилов хапсыһыыны баһылаан-көһүлээн иһэр диэн көрөбүт. Онон дьэ, бастакы баалы Алексей Данилов хорунар буолла. Онтон бу иннинэ Алексей Данилов бастакы эргииргэ Айаал Павловы, иккис эргииргэ Уйбаан Сергееви, үһүс эргииргэ Егор Захаровы кыайан дьэ бу төрдүс эргииргэ тахсан финалга тахсар иһин киирсэ сылдьар. Онтон Анатолий Никитин Роман Николаев Бүлүү уолун кыайбыта үһүс эргииргэ, бастакы эргииргэ Виталий Эспега, иккис эргииргэ Ньургун Андреевы кыайбыта. Дьэ, бу хапсыһыы кэннэ Уйба Хэмэнэп уонна Николай Сивцев киирсиилэрин ыытан кэбиһэбит диэн буолла. Ол кэннэ ыарахан ыйааһыннаах Ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөрбүт полуфиналлара буолуоҕа. Ол хапсыһыы кэннэ ахсаан 1-0 Алексей Данилов туһатыгар хапсыһыыбыт финал аҥара 5 мүнүүтэ буолар. Кэтиибит, көрөбүт. Алексей Даниловыттан бу иннинээҕи эргииргэ Егор Захаровы хайдах курдук биир ноо хотторон иһэн бүтэһик мүнүүтэ хаҕаламмытыгар умса тардан түһэрдэй. Киһитин тайаннаран дьон кыайыыны этистэ. Онтон Анатолий Никитин Роман Николаевы бүтэһик сөкүүндэлэргэ атахтаан таһааран эмиэ кыайыылаах баалын бүтэһик сөкүүндэлэргэ уһурунна. Дьон уолаттар ытыы киирсиини көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Николай Сивцев, Иван Семенов. Бүгүннэ киирсиэхтэрэ. Апсыһыы 5 мүнүүтэ буолар финал аҥара. Онон дьэ биһиэхэ табыллыбытыгар түөрт турбута. Онон 2 мүнүүтэ хаалла. Дьэ уолаттар 5 мүнүүтэ толору киирсибэккэ быһаарсаллара буолуо диэн баар. Анатолий Никитин дьэ сүрдээҕин ыган эрэр. Маннык үлэлээтэҕинэ эрэ киниэхэ кыайыы кэлиэхтээх, ону кини бэккэ диэн өйдүүр, ол иһин ити үрдээҕин күүскэ эрэр. Эрэ Анатолий Никитин ыгар-ыгар-ыгар уонна биир баалы хорунна. Биир баалы хорунна. Ахсаан биир-бииргэ буолла. Диалог финалга аҥаара үктэнэн турар диэн этиэххэ наада. Мүнүүтэ 13 сөкүндэ хаалла. Мүнүүтэ, мүнүүтэ 5 сөкүндэ хаалла. Анатолий Никитин бүтэһик баал ылбытынан кыайан иһэр. Оттон манна гылыйбакка, тохтообокко үлэлээн иһиэххэ наада. Уолаттар дьэ оччоҕуна кыайыы кинилэргэ кэлиэҕэ диэн этэбит. Биэһин сөкүндэ хаалла. Бу кэннэ дьэ Николай Сивцев, Иван Семенов кытаанах киирсиилэрэ күүтэр биһигини. Дьэрэ Мирна хамаандата манна хамаанда тэринэн кэлэн кытта сылдьара дьэ хайҕабыллаах дьыала. Мииннэрдэр туруммуттарын көрдөрөр, хапсаҕай алаата дьэ Мииннэргэ мантан ыла хайдыы турдаҕа. 24 сөкүндэ хаалла. Бүтэһик бааларбытынан Анатолий Никитин кыайан иһэр. Ол гынан баран Алексей Данилов ыгардагар. Ото хотторон иһэр киһи быһыытынан кини үлэлиэхтээх, көрдүөхтээх, тустууну өһүтүркэтиэхтээх. Атахха киирэр уонна дьэ көрөбүт. Дьэ манна бырахсыы буолла. Ол гынан баран Алексей Данилов, Алексей Данилов киһитин тайаннаран, бырааттыы аҕабыһыннар абсолютнай финалларыгар тахсан аардар канаатын былдьаһыаҕа. Хатылааһыны билигин көрүөхпүт. Да 5 мүнүүтэлээх кытаанах киирсии буолла. Көрөбүт, атахтаата уонна дьэ ити бүтэһик сөкүндэлэр буолан көбүөр таһыгар таһаараатаата. Туох да мөккүөрэ суох ыраас кыайыы буолбут. Алексей Даниловы биһиэхэ эҕэрдэлиибит финалга тахсыбытынан уонна дьэ Алексей Даниловы кытта ким финалга тахсан Аар Дархан аатын сүгэр эбитий? Николай Сивцев Мэҥэ Хаҥалас, Иван Семенов Кэбээйи. Дьэ оттон Николай Сивцев төрдүс эргииргэ сынньаммыта. Онтон ол иннинэ үһүс курукка Николай Иванову кыайбыта. Иккис курукка Сиипсэ Бэрэли кыайбыта, бастакы курукка Владимир Афанасьевы кыайбыта. Онтон Уйбаа Хэмэнэп, Уйбаа Хэмэнэп кимнээҕи кыайталаата диир буоллаххытына, Уйбаа Хэмэнэп бастакы курукка Христофор Потаповы, иккис курукка Рустам Прокопьевы, үһүс эргииргэ ынньаммыта, төрдүс эргииргэ Ачыржап-Ачыржапов бырааһынан уһуллан быһа кыайыы уонна дьэ бу бэһис эргиирдэрин киирсээдьэллэр уолаттар. Кинилэри Миирнэй бөҕөһө Алексей Данилов кэтэһэн олорор. Уолаттар 5 мүнүүтэ киирсэллэр. Манна эмиэ дьэ кытаанах киирсии буолуоҕа диэн биһи кэтэһэбит. Ок, дьэрэ Иван Семенов хапсыыны ытыырхатар, тустуутун көрдүүр уонна бастакы баалын хорунна. Хапсыһыы түмүктэнэрэ үс мүнүүтэ төрдөһөттө күндэ хаалла. Иван Семенов, Иван Семенов туһунан. Кэпсиир буоллахха, кини Аар Дархан күрэхтэһиитигэр сүрдээҕин арыллан киирсэр. Кини ол курдук Иннокентий Халдеев, Роман Сапандин, Хаҥалас Хапсаҕайа, Бөҕө Тараҕай, дьэ ити курдук улахан Николай Давыдов итинник курдук улахан республика турнирдарын Аар Дархан аатын сүкөөддьубута. Абсолютнай чемпионнары баһаран баран, эһиги хаалаҕыт, ытыс таһааччылар буолуоҕут. Даараалааһыны абсолютнай чемпионнар бары биллибиттэрэ. Үс мүнүүтэ хаалла, ахсааммыт 1-0. Коля Сипсэ манна хакалаан бэйэтэ тустуутун көрдүөн наада. Иван Семенов да көбүөр таһыгар ыттаран иһэн үчүгэйдик тэбэрин билэбит биһи. Ол гынан баран биир баал. Ахсаан биир бииргэ, икки мүнүүтэ төрдөн бэс секунда хаалла. Бүтэһик баал ылбытынан Николай Сивцев хапсыһыыны баһылаан иһэр. Ол гынан баран билигин да бириэмэ баар. Кэтээн көрөбүт, кэтэһэбит. Эрэ Иван Семенов атаҕыттан ылан көрдө, ол гынан баран туох даҕаны суох. Николай Сивцев даҕаны, Иван Семенов даҕаны атахтатан ма үрдэ үчүгэйдик киирсэллэр да. Онон дьэ эмиэ тэҥ оҕус стиллээхтэр, ол гынан баран Николай Сивцев атахтыырын билэбит, атахтатан баран тустар, онтон Уйбаа Хэмэнэп хайа баҕар балаһыанньаҕа хаһан баҕарар тэбэн түһэриэн сөп киһитэ. Мүнүүтэ биэһин үс сөкүндэ хаалла, бүтэһик баалырбытынан Николай Сивцев хапсыһыыны баһылаан иһэр. Ол гынан баран дьэ ити Уйбаан Хэмэнэп хонноҕуттан ылан тэбиэлиир, тустуутун көрдүүр. Дьэ бу гэннэ 75 киилэни аһары үктүүр бөҕөстөрбүт атахха киирии буолла. Уйбаан Хэмэнэп атахтаан турар. Николай Сивцев ыарахан балаһыанньаҕа киллэрдэ. Оо, доҕоннорас кыайыыны түстэ. Иван Семенов уонна дьэ Аар Дархан аатын Данилов Алексейы кытта былдьаһыахтара 100 тыһыынча иһин. Да. 75 киилэни аһарыктыыр бөҕөстөр билигин полуфиналларын көрүөхпүт. Көрөбүт Уйбаа Хэмэнэп хайдах атахтаабытын. Атахтаан баран тилэҕин таһаарда уонна дьэһирдээх үчүгэйдик тэбэн охторон Аар Дархан финалыгар таҕыста. Дьэ Олег Чернов былатын хаамына 5 мүнүүтэлээх кытаанах киирсиилэрэ аҕаланна. Республика чемпионнара, Манчаары оонньууларын призердара, кыайыылаахтара таҕыстылар да бу киэн 85 киилэни 80-85 киилэҕэ дьэ кыайа-хото сылдьар бөҕөстөрбүт Тобулаты Аһаабынап эһиилги сылга бэтэрээннэр кэккэлэригэр тахсаары сылдьар. Ол гынан баран дьэ манна күрэхтэһиигэ кини кыһыылаахтык төрдүс миэстэни ылла уонна дьэ бу Аар Дархаҥҥа финал аҥарыгар тахсан киирсэ сылдьар. Аан Дархан аҕатын былдьаһыы икки хапсыһыы кэнниттэн өттө биэс киилэлээхтиккэ ыытыллыаҕа. Төрт мүнүүтэ хаалла. Олег Чернов бастакы баалын хорунна. Уонна дьэ үс мүнүүтэ биэһин биэс секунда баар былытын Абынапка баалы тэннииригэр эбэтэр улларарыгар. Бу уолаттар бэйэ-бэйэлэрин кытта хаста-хаста көрсөн киирсибиттэрэ буолуой? Хардары-таары кыайсыы буолааччы. Былатын Хаабынабы бу күрэхтэһиигэ А группаттан Хэмэн Кычкин кыайбыта. Онтон Олег Чернов. Үс мүнүүтэ хаалла, хапсыга түмүктэнэрэ. Олег Чернов биир наал ахсааннаан Константин Власовка кыайтарбыта. Иккис миэстэни ылла. Түмэти төрдүллэр секунда хаалла. Икки мүнүүтэ 30 секунда хаалла. Балатан бириэмэ диэки көрөр. Балатан бүтэһик күндэргэ үрдээх үрдүк ыган баран умса тардан түһэрэр эбэтэр үрдээх үрдэбэр зацептыыр. Онтон дьэ Олег Чернов, Олег Чернов железная защиталааҕынан биллэр. Олох ылбыт баалын олох этэргэ дылы боотурдуу туран хабыр хапсыһыыга көмүскүүр киһи. Онон дьэ көрөбүт. Билиҥҥи быраабыланан арбитр аһаҕастык куотар эрэ буоллаҕына утарылаһааччылар баар буолуон сөп. Онтон дьэ аһаҕастык куоппат биир сиргэ турар буоллаҕына судьуйа мэһэйдэһэр бырааба суох. Мүнүүтэ 34 секунда хаалла. Балатын дьэ билигин үлэлээх аҕалыахтаах, баалларын көрдүөхтээх. Ара Балатын тэбиилэрин көрдүүр. Ыгар. Мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Дьэ бу кэннэ Никита Хабаров, Николай Николаев аны 5 мүнүүтэлээх кытаанах киирсиилэрин көрүөхпүт. Уонна дьэ биһиэхэ күрэхтэһиибит сүрүнэ бүтэһигэр хаалла. Ол курдук 15 киилэҕэ дылы Алексей Данилов Мирнэй, Иван Семенов Кэбээйи финалга тахсан олороллор. Онтон дьэ бу 15 киилэни аһарык түүр бөҕөстөргө ким финалга тахсарын кытаанах быһаарсыыта буола турар. Сүүрбэ аҕыс секунда хаалла, Былатыан дьагардыгар тохтоло суох үлэлээбитэ балтараа мүнүүтэ ааста. Ол гынан Олег Чернов эрэллээхтик турунан кэбистэ. 12 секунда хаалла, ахсаан биир наал Олег Чернов чуһатыгар. Ох, дьэ уонна биир наал ахсаанынан кыайыыны этистэ Олег Чернов. Уонна Аар Дархан финалыгар таҕыста. Олег Чернов Дьокуускай Ватан 16 бөҕөс саҕалаабытыттан Олег Чернов финалга таҕыста. Дьэ кинини кытта Аар Дархан аатын былдьаһарга быраап ылар иһин Хабаров Никита Ньурба уонна Николай Николаев Бүлүү тахсаллар. Ол дьэ бу хапсыһыы кэнниттэн Алексей Данилов уонна Уйба Хэмэнэп Аар Дархан аатын былдьаһыахтара. Дьэрэ Никита Хабаров иккис курукка Увар Тимофеевы иккин ахсаанынан кыайбыта уонна бастакы эргииргэ Саха сирин Аар Дарханын Нам улууһуттан Сергей Хэмэнэби кыайбыта. Онтон Николай Николаев бастакы курукка Павел Николаевы кыайбыта Кэбээйи улууһуттан. Иккис эргииргэ Иван Алексеевы ыраастык кыайбыта уонна дьэ бу үһүс эргиирдэригэр финалга тахсар иһин хапсыһыы. Веретта биллэн туран Никита көрүҥүнэн ыйааһынынан арыый утарылаһааччыттан лаппа үрдүк. Ол гынан баран Николай Николаев диэн саха сирин Аар Дарханын 2018 сыллаахха сүгэ сылдьыбыта уонна кини ол сылга Саха сирин чулуу хапсаҕайдьыта аатын ылбыта. Дьэрэ Николай Николаев хапсыһыыны ытыыр-хатар, көрдүүр. Ахсааммыт 1-0, 3 минут 35 секунда хаалла. Никита Хабаров кыайан иһэр. Ньукулай Ньукулаев ыгардыгар тустууну көрдүүр, көбүөр ортотугар турар. Никита Хабаров эмиэ олох тэбис-тэҥҥэ утарылаһааччытын кытта көбүөр үллэстэн тураллар. Николай Николаев тустууну көрдүүр, ытыыр-хата атыыр, ол гынан баран Никита Хабаров көбүөр ортотугар эрэллээхтик турунан кэбистэ. Хапсыһыы түмүктэнэрэ 2 мүнүүтэ 4-5 секунда хаалла. Дьэ бу уолаттартан кыайбыт Олег Чернову кытта 100 тыһыынчаны уонна Аар Дархан аатын ким кыайарын быһаарсыахтара. Таһанатан аһарабыт финалынан хапсыһыыларбыт 8 мүнүүтэ буолуохтара. 2 мүнүүтэ хаалла. Хапсыһыыбытыгар туох да уларыйыы буолбата. Тодобирии манна бүтэһик сөкүүндэлэргэ күүстээх үлэлээһин, хамсаныы буолуоҕа. Никита турар. Никита оттон Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн быйыл үрдээх тахсыылаахтык тустан Александр Медведь международнай турнирыгар иккис миэстэни ылан турар. Уонна кини хапсаҕайга Саха сирин 2021 сыллаах кыайыылааҕа, Манчаары оонньууларын боруонса призера Дьара Ньукулай Ньукулаев хамсаныыларын көрдөртөөн эрэр. Никита турар. 1 мүнүүтэ хаалла, 1 мүнүүтэ хаалла. Аар Дархан. Ок дэрэ. Аар Дархан аатын былдьаһыыга финалыгар ок туохтаҕына оһох. Николай Николаев 1-0 ахсаанынан абырыйтаран иһэр. Ол гынан баран хапсыһыы түмүктэниэ 35 секунда баар. Онно дьэ туох баҕарар буолуон сөп. Бүтэһик өкүндэлэргэ дылы киирсиилэр буолаллар. Никита Хабаровтан защитатын үрдээх үрдүк туруорбут. Тактикатын. 10 секунда хаалла хапсыһыы түмүктэнэрэ. Дьэ Николай Николаев көрдүүр тустууну. 5 секунда хаалла. Уонна 1-0 ахсаанынан кыайан Никита Хабаров Аар Дархан финалын финалыгар таҕыста. Олег Черновтуун Аар Дархан аатын былдьаһыахтара. Дьэрэ, 15 киилэҕэ дылы аҕыс мүнүүтэлээх кытаанах киирсиибит саҕаланна. Алексей Данилов Мирнэй уонна Иван Семенов Кэбээйи. Дэрэһаҕаланна. Олег Чернов, Никита Хабаров. Олег Чернов уонна Никита Хабаров бэлэмнэнэллэр дииллэр. Икки абсолютка кэннэ абсолютнайдары наҕараадалаан баран ыйааһыҥҥа 85, 95, 95 арык түп бөҕөстөргө наҕараадалааһын буолуоҕа. Дьэрэ, кытаанах киирсии Алексей Данилов Айаал Павловы, Уйбаан Сергееви, Егор Захаровы, Анатолий Никитины кыайталаан финалга таҕыста. Онтон Уйбаан Сэмэнэп Христофор Потаповы, Рустам Прокопьевы, Очиржап Очиржаповы уонна Николай Сивцеви кыайталаан таҕыста. Бастакы баалы Алексей Данилов сурунна, онон ахсаан 1-0. Эрэ кэтиибит. Уйбаан Сэмэнэп иккис нүөмэринэн үлэлии сылдьар. Алексей Данилов үрдээх тахсыылаахтык туһунна диэн бэлиэтиэххэ наада абсолютка финалыгар. Күстээх бөҕөстөр кыайталаан таҕыста уонна дьэ ыйааһыныгар эмиэ күстээх бөҕөстөрү туораталаан кыл мүччү үс үһүгэр киирбэтэ диэххэ наада. Хапсыһыыбыт түмүктэнэрэ үс мүнүүтэ 4-5 секунда хаалла. Алта мүнүүтэн туруорбуттар этэ. Модьуйалар. Көрөбүт. Уолаттар онуохалла тириэрдэллэрэ буолуо да диэн баар. Уйбаан Сэмэнэп үлэлээн аҕалаан эрэр. Алексей Данилов. Алексей Данилов да биир нол ахсаанынан хапсыгыны баһылаан иһэр. Алексей дьэ бу хапсаҕайга кэлэн аатын дорҕоонноохтук ааттатта. Мирнэй. Харахха ньыы буолла. Үс мүнүүтэни кииристилэр. Ол аата биһиэхэ уопсайа 5 мүнүүтэ хаалбыт. Билигин даҕаны хапсыһыыбыт уһун. Уолаттар ылайа-элэйэ быһыытыйбыт буолуохтара сөп. Ыйааһыннарыгар 93 киһи уруттарбыта. Ахсыс, сэттис эргииргэ туораабыт буоллахтарына билигин номнуо алтыс эргиирдэрин бара сылдьаллар. 14-үс, 13-үс киирсиилэрин киирсэ сылдьаллар. Онон түргэн кыайсыы буолуо диэн биһирэнэбит. Оксиэдэ баан тэбэн көрөр, туохтаҕына оһох. Манна 75 киилэҕэ дылы Аар Дархан оҥороллоро хайҕабыллаах дьыала диэххэ наада. Ол курдук куруук биир абсолютнай ыйааһын буоллаҕына 75-тэр, 65-тэр киирсибэккэ хаалан хаалааччылар то билигин 75-кэ дылы 65, 75 киилэлээх уолаттар дьэ. Аар Дархан аатын былдьаһыыга бары көхтөөхтөн активно уһуруттараннар бүгүн күрэхтэһиибитин 34 киһи аҕалаабыта. Онтон дьэ бу 32-тин кэннигэр хааллараннар Аар Дархан аатын былдьаһа дьыллар. Ол курдук оттон Дьааҥы улууһун муниципальнай тэриллии туруорбут бириистэрэ 75 киилэҕэ дылы 100 тыһыынча уонна 75 киилэттэн үөһэ Аар Дархан аатын ылбыт бөҕөскө эмиэ 100 тыһыынчалаах уу харчынан сертификат. Оттон бу абсолютнай финалыгар тахсан иккис миэстэни ылбыттарга Саа ылыналларыгар сертификат дьонун уолаттар иккиэн бириискэ тиксэн сылдьаллар. Ол гынан баран ким ханнык бирииһи ыларын быһаарсыы кытаанах. Икки мүнүүтэ төрдөн хөкүндэ хаалла диэн этиэххэйин. Финал аҕыс мүнүүтэ барар. Биир нал тохтолор иһоох. Алексей Данилов алмаастаах Миикэй Уйбаан Хэлиэнэп Кэбээйи Бучута Чурапчылаах физкультурнай институт төрдүс кууруһа Россия Федерациятын үрдүнэн физкультура учууталларын Дьэрэ, лоп курдук икки мүнүүтэ уон сөкүүндэ хаалла. Манна алкыы бириэмэ барыахтаах. Аһаа, дьэ, икки мүнүүтэни туруоран биэрдилэр. Бүтэһик икки мүнүүтэ саҕаланна. Ахсаан биир нол, дьэ билигин Уйбаан манна аҕалыахтаах, үлэлиэхтээх, Алексей көмүскэниэхтээх. Хапсыһыыбыт да ытыырхайда. Оо, уонна Уйбаан Хэмэнэп быраттын аҕабыһынна бириистэрин абсолютно кыайылаанан таҕыста. Дохсун ытыс тыаһа эҕэрдэ буолуохтун. Сүрдээх үчүгэй кыайыы буолла. Билигин хатылааһыны эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Дьэ, атахтатан хайдах курдук тэбэн түһэрбитин көрдүбүт. Оттон быһыы Уйбаантан интервью ылыахпыт диэммит эрэнэбит, кэтэһэбит. Дьэ, билигин ыарахан ыйааһыннаах 75 киилэлээх 75 киилэни аһары үктүүр ыйааһыннаах уолаттарбытыгар Олег Чернов уонна Никита Хабаров абсолютнай чемпион ким буоларын быһаарсыбыттар. Бу үрдээх үчүгэйдик тэбэн түһэрдэ. Көрөбүт. Дьэ бу уонна Уйбаан эмоциятын көрөҕүт. Олох заряженнай уол киирбит. Ата Алексейы эҕэрдэлиибит биһи Алексей сааларга сертификатынан наҕараадаланна. Ол даҕаны оттон баһаам тонник абсолютка финалыгар тахсыбыт уолаттары үүллэрин биһи хайгыы кэрэхсии көрдүбүт. Дьэрэ, 75 киилэни аһарык түүр уолаттарга 16 бөҕөс саҕалаабытыгар финалга Томпоттон Олег Чернов уонна Ньурбаттан Никита Хабаров тахсаннар аардар ханаатын былдьаһан эрэллэр. Абсолютный чемпион получает от администрации Верхоянского улуса 100 тысяч рублей голова Владислав Михайлович Иванов. Второй призер получит от жителей Оттон Никита Хабаров бэйэтэ Муомал уһуттан тардыылаах бөҕөс өр сылларга туманна үһүс нүөмэрдээх оҕо спортивнай школатыгар кэлэн тустуу кыһатын ылан билигин республиканскай сборнай хамаандалар кииннэригэр дьарыктанар, күүстээх дьарыгы ааһар. Бэйэтэ Муоматтан төрүттээх, Дьокуускай аатын Өр сылларга көмүскээбитэ. Оо, дьэ уонна үрдээх кылбар кыайыыны иһитистэ Никита Хабаров уонна 18 төгүлүн ыытыллар быраттыы наҕабыыһыннар бириистэрин абсолютно чемпионунан таҕыста. Итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ уонна Ньурба Ньургуна диэххэ. Ньурба улууһун көмүскүү сылдьар Никита Хабаров абсолютнай кыайыылааҕынан таҕыста. Дэрэ Дьэ, күндү күөх экран нөҥүө көрөөччүлэр, биһиги Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания быһа эфирын бириэмэтэ түмүктүүр чааһа кэлэн кэл тиийэн кэллэ. Онон биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар барыгытыгар барҕа махтал уонна дьэ наҕараадалааһыны көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына Мааман каналга көһүн уонна дьэ спорду таптаан чөл туруктаах буолун диэн эһиэхэ биһи алгыс тылбыта этэбит. Иван Семенов, Алексей Данилов, Никита Хабаров, Олег Чернов на парад награждения. Дэрэ билигин абсолютнай кыайыылаахтары, финалистары эҕэрдэлээһин буолуоҕа. Ол курдук иккис миэстэни ылбыт 75 киилэҕэ Мирнэй бөҕөһө Алексей Данилов уонна Уйбаан Хэмэнэп Наҕараадаларын көрүөхпүт уонна 75 киилэни аһарык түүр бөҕөстөрбүтүгэр Олег Чернов уонна Никита Хабаров. 34 бөҕөстөн Уйбаан Хэмэнэп уонна Алексей Данилов Аар Дархан финалыгар таххан үрдээх кыраһыабай киирсиини көрдөрдүлэр. Уйбаан ити бүтэһик икки мүнүүтэ хаалбытыгар киһитэ атахха киирэн маат таһыгар көрдөрүгэр сөпкө түбэһиннэрэн тэбэн түһэрэн Аар Дархан аатын ылла. Онтон биһиэхэ Алексей Данилов дьэ үтүө өйдөбүлү хаалларда диэххэ уонна дьэ хапсаҕай түһүлгэлэри мантан инньэ көрүөхпүт диэн эрэнэбит. Иккис миэстэни ылбыт Алексей Даниловка ымыр сааҕа сертификат, онтон бастакы миэстэни ылбыт Уйбаа Хэмэнэпкэ Дьааҥы муниципальнай тэриллии улууһа туруорбут 100 тыһыынчалаах сертификат. Дохсун тыс тыаһа буолуохтун, уолаттар дьэ үрдээх кытаанах киирсиилэри ааһаннар тахсаннар кыайыылаах үрдүк аатын ыллылар. Дьэрэ наҕарааданы туттарар олимпийскай чемпиоммут убаастабыллаах убайбыт Павел Павлович Пинигин. 17 турнир 75 киилэҕэ дылы Аар Дархана Уйбаан Хэмэнэп Кэбээйи Чурапчытааҕы государственнай институт тренердара Михаил Васильевич Иванов, Айаал Романович Павлов. Онтон бу дьэ хапсаҕайга хаҥаат Алексей Данилов Мирнэй. Иккис миэстэ буолан дьэ биэстэстэр аптамаат сааҕа сертификат ылла, итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Да уонна уолаттартан биһи билигин санааларын истиэхпит уонна наҕараадалыыр параады түмүктүөхпүт барыта. Дьэ биһи уолаттартан манна санааларын истиэхпит, хатылааһыны көрөбүт, финал хайдах ааспытын. Дьэ бу сүрдээх үчүгдүк тэбэн түһэрдэ Уйбаан Хэмэнэп. Ото уолаттар бүгүн 13-14 киирсиини оҥордулар. Балайыы-элэйии бардаҕа буолуо. Уонна дьэ буолуох бүтэһик киирсиигэ өрөгөй түгэнэ. Дэрэ ыарахан ыйааһыннаах бөҕөстөрбүтүгэр манна наҕараадалыыр наҕараадабыт буолан эрэр. Ол курдук иккис миэстэҕэ таҕыста Олег Чернов Томпо уонна Аар Дархан аатын ылла Никита Хабаров Ньурба улууһа. Дара биһиэхэ манна комментаторскайбытыгар кэллэ. Бу түһүлгэ Аар Дархана Кэбээйи улууһуттан Чурапчыга чочулла сылдьар Уйбаа Хэмэнэ. Дьэ Уйбаан эҕэрдэ кыайыгынан 17 турнир 75 киилэҕэ Аар Дарханнаатын ыллын дьэ уонна күрэхтэһии хайдах аастай тэрээһин туһунан аҕыйах тылла биһиэхэ этэргэр көрдөһөбүт. Онтон күрэхтэһии таһыма үрдүк. Быйыл туох старт хаҥа буолла дии. Онно бу куоракка буолбут буолан манна баар бары студеннар, бары тустууктар хапсаайыттар бары кэллилэр. Үлэһин холура бүгүн алта ыйааһыҥҥа үс сүүстэн тахха участник. Бу аҥардас мин ыйааһыммар тоҕуһун үс этибит. Онтон чэ кыл мүччү полуфиналга тиийэммин икки иккигэ хотторон хааллым. Онтон эмиэ чэ иккис иккис хотторуум эмиэ үсүһү былдьаһыыга эмиэ икки иккигэ хотторообутум. Оттон абсолюткаҕа иһин биэрэрин эрэтим бэбэр обычно маннык туох пайда хотторон ааллахпын абсолютка иһин хайаччы тэбэн биэрээччи иһин туох эрэл баар этэ дэһиккэ дылы. Оннук хатта биһи эмиэ оннук дии санаабыппыт, хатта кыл мүччү хотторбуккун көрбүппүт. Онтон дьэ бу кыайыгын кимиэхэ аныыгыный уонна көрөөччүлэргэ Саха сирин олохтоохторугар баҕа санаан. Бу кыайыыбын тренердэрбэр миин бастакыннаах хапсаҕайга аҕалбыт убайбар, таайбар Иванов Михаил Васильевич Кэбээйи Мукучутта ити кини аатынан аатырар. Уонна бу билигин миигин кытта үлэлэһэ сылдьар үөрэхпэр Павлов Айал Романович бу икки дьоҥҥо барҕа махталбын тиэрдиэхпин баарабын. Уонна оттон Саха сирин олохтоохторугар бу хапсаҕайы сэргээччилэр, хата осуна спорду сэҥээрээччилэр спорду көрүҥ, таптааҥ, уолаттарыттан хоттордохторуна наһаа хайама үөҕүмэҥ иһин биир киһи наар постоянно маннык өрүү пьедестал үрдүө сылдьыбат. Биирдэ хотторор, биирдэ кыайар. Чэ, эҕэрдэ Уйбаан, эйигин наҕараада оҥороллор, инникити ситиһиилэри. Махтал. Дьэ, ити курдук оттон биһи Уйбаан Хэмэнэп санаатын иһиттибит. Уонна Дьэ уонна биһи билигин манна комментаторскайбытыгар ыҥырдыбыт Мирнэй улууһуттан кэлэн киирсэ сылдьар Алексей Даниловы. Дьэ билигин биһи кини хантан сылдьарын, туох төрүттээҕин, тугунан дьарыктанарын барытын билиэхпит. Дорообо Алексей, эҕэрдэ буолуохтун, сүрдээх итиһиилээхтик кииристин. Дьэ уонна бэйэн тускунан Саха сирин күөх экранынан көрөөччүлэригэр билиһиннэр. Уонна дьэ биһи хапсаҕайга эйигин аймах хапсаҕайыгар көрбүт эбит буоллахпытына маннык улахан таһымнаах күрэххэ абсолютнай финалыгар тахсаҥҥын үрдээх үчүгэй киирсиилэри көрдөрдүн уонна ыйааһыҥҥар эмиэ дьэ ол туһунан кылгастык. Дороолорун, бэйэм миннэй таас үрэх отделениетта сылдьабын, сүүрбэккэ аастаахпын. Уонна бэйэм бу тугунан дьарыктанабын? Тустуунан. Көҥүл тустуунан. Аха, вольная борьба. Ааккын иин истээччибит, көрөөччүбүт. Бэйэ Хонтаар оскуолатыгар итиллибитин да? Хонтаар интернат школатыгар үөрэммитим. Онно алтыс кылаастан үөрэммитим. Оскуоланы бүтэриэхпэр дылы. Онно бу СУФУга үөрэнэ сылдьабын дии. Ата бу хаһыс курс буоллугуну? Үһүс курс буоллум. Ата бу иннинэ хапсаҕай турнирдарыгар эн ааккын истибэт этибит онно дьэ бу бу уо сэттис төгүлүн ыытыллар Ноговицыннар турнирдарыгар кэлэҥҥин дьэ дорҕоонноохтук ааттаттыҥ. Ол туһунан, кыайыы туһунан уонна тэрээһин туһунан. Эрдэ эппитим бэбэр бу бу күрэхтэһиигэ үчүгэйдик киирсиэхтээхпин диэн. Уонна бу улахан маннык хапсаҕай күрэхтэһиитигэр үчүгэйдик киирсэ иликпин. Бу быһайын эрэ ааспыкка киирсибитим ыһыахха. Уонна бу улахан дьоҥҥо хаҥа бу кииристим. Тугу этэр буоллаххынан бэтим бэм. Аха. Тэ, уонна инникитин тон хапсаҕай уонна тустуу түһүлгэлэригэр ситиһиини баҕарабыт. Эйиэхэ уонна дьэ бу Саха сирин олохтоохторугар уонна дьэ бу үрдүк пьедесталга турбуккун кимиэхэ махтаныаххын иһин баҕараргын этиэххин сөп. Чугас дьоммор махтанабын бастатан туран ийэлээх аҕабар убайбар уонна кыыспар бу сотору свадьбалар сылдьабыт хайыбын аныыбын Эҕэрдэ инникитин ситиһиилэри дьоллоох буолун уонна хапсаҕай түһүлгэлэригэр ааккын дорҕоонноохтук ааттата турар диэн этэбит. Михаил Васильевич Ноговицын. Билигин бу кыайыылаахтарбыт, финалистарбыт санааларын иһиттибит уонна дьэ наҕараадалыыр параады көрөбүт. Ол кэмҥэ биһиэхэ манна Никита Хабаров. Никита Хабаров кэлиэҕэ ыарахан ыйааһыннаахтарга 17 бырааттыы наҕабыһыннар бириистэрин аар дарханнаатын сүкпүт бөҕөспүт. Дара 85 киилэлэр наҕараадалааһыннара буоланнара бастакы миэстэҕэ Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Константин Власов, иккис миэстэҕэ Томпо Баатыра Олег Чернов уонна үһүс миэстэҕэ Чурапчы ааттааҕа Саха сирин спордун маастара Анатолий Сивцев. Дэ биһиэхэ манна бу 17 турнир Аар Дарханын кыайыылааҕа 75 киилэттэн аһар үктүүр бөҕөстөргө 16 чулуу бөҕөстөн бастакы миэстэни ылбыт Никита Хабаров кэлэн олорор. Дьэ, Никита кыайыгынан эҕэрдэ. Махтал. Уонна дьэ, күрэхтэһии хайдах аастай, тэрээһин хайдаҕый ол туһунан. Тэрээһин үчүгэй, күрэхтэһии үчүгэйдик ааста. Бэһэ наһаа үчүгэйдик тустуодаҕым диэн көрбүккүт буолуо. Аха, көрбүппүт. Увар Тимофеев реваншын үрдээх итэҕэтиилээхтик ылбыт этэ. Ону дьэ бүгүн кэлэҥҥинэн Аар Дархан түһүлгэтигэр реваншкын эмиэ ыллын. Дьэ уонна инники былааннарын туһунан кэпсээ Саха сирин спорду таптааччыларыгар уонна баҕа санааҕын. Дьартан ааһы дьон сбор бөҕө аһабын. Күрэхтиилэрин кыттыахпын баҕарабын элбэх күрэхтиигэ. Көнөн тустууга. Иван Яриҥҥа, Россияҕа манна 2-3 сылынан диэн эбиллим дьаһанабын, лидер буолум дьаһанабын. Эрэнэбин. Онтон дьэ бу хапсаҕайга эн бастакы улахан кыайыыҥ буолбатах, оттон эн ааккын истибиппит ыраатта, оҕор даккаттан Дьокуускай хамаандатын үрдээх итэҕэтиилээхтик, дорҕоонноохтук ааттатар этин, онтон дьэ 2021 сылга улахан дьоҥҥо республика чемпиона буолбутун уонна билигин биһи бу күрэхтэһиигэ көрдүбүт. Эн Ньурба улууһун чиэһин көмүскүү сылдьар эбиккин. Ол туһунан кылгастык. Мин атак Муома төрүттээхпин. Хону диэн деревняттан. Манна 2013 сыллаахха куоракка кэлбитим. Онно куорады хүрбэһ ыллаахха дылы хас сыллаахха дылы хайыр этим. Онно биир учууталым кэлбитэ миэхэ, Иннокентий Валерьевич. Ньурбаттан туһун диэн. Туган контракт иннин билэрим буолуо. Ол өттүттэн. Сөп, оччоҕуна бу инники тустууларга Манчаарыга Саха сирин спортивнай оонньууларыгар буоллун, ол онно эйигин Ньурба улууһуттан көрөбүт оччоҕо. Хох. Сотору бу сотору аныскын дьэлэ контракт кэлэр атын контракт онну баттыхпын наада. Онно эппэппин кыайан ханнык улуустан. Сөп да. Никита, бу хатылааһыҥҥа көрөбүт Олег Чернову кытта дьэ кииристин убайгынаан ону дьэ көрөбүт. Хайдах киирсии буолла уонна дьэ хайдах тактикалаах киирбиккиний бу киирсиигэ? Тактика диэн просто прием оҥором дьаһан аабытым. А то прием оҥорорго диэн эрэнэ хайаан Билэбин ээ, бу Олег Чернову урут-уруккуттан иккиэн онно манна хапсаайга барар этибит куорат командаттан. Чувствуйдаан маннык уже билэр этим. Үөрдүм ээ финалга тахсыбытын хайдаар. Билэр киһим буолан Билэр киһим буолан. Онтон дьэ Николай Николаевтыын финал аҥарыгар көрүстүгүт, онно дьэ хайдах киирсии ааста? Кытаанах 5 мүнүүтэ тобус толору кииристиитти. Николай Николаев үчүгэй ки атаа туга прием оннук үчүгэйдик киэттэлиир. Ону бастакы схваткатыгар атаан травмалаабыта. Хаҥас тууҥа өттө. Ону ол быһаата ду хайдах дьаһанаатын. Сөп, онтон арай диэн көрүөххэ Олег Чернов оннугар Былатыан Хаабынап таххыбыта буоллар дэ тактикаан хайдах туруоруохтаатыгыны? Турунан бэйэмэт. Сөп, дэ Никита Никитин эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри уонна дьэ хаҥатта хаҥа кыайыыларга дабайан истиэн алгыс тылбыта этэбит. Махтал. Дэрэ Никита Хабаров ханаатын иһиттибит. Никита Хабар. Дьэ уонна билигин икки күннээх күрэхтэһиилэрбит кылбар хамсаныыларын, бастыҥ бырахсыыларын көрүөхпүт. Уонна дьэттэн бу икки күн быһа эфиргэ биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолбуккутугар барҕа махтал буолуохтун уонна маннык инникитин спорду куруук өйдүү, өйүү туруохтара уонна быһа эфиргэ көрдөрө туруохтара диэн биһиги эрэнэбит уонна эһиэхэ баҕарабыт чэгиэн-чэбдик туругу, спордунан дьарыктанын, спорду таптааҥ, уолаттарга ыалдьыҥ уонна дьэ чөл туруктаах буолун. Барытыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиилээх буолун диэн туран эһигини кытта бүгүн бииргэ буоллум. Серафим Терентьев уонна дьэ инникитин даҕаны үлэлэһиэхпит диэн эрэннэрэбин. Покалары.